Nochi pa nochi, Radio Escuchanan di Bos di Boneiru. Nos ta directamente for di Stadion Antonio Trinidad pa trece bo otro partido pa loke ta trata Vuelta of Kaya 6. Aki den Stadion Antonio Trinidad, Kaya 6, Federacion di Futbol di Boneiru den su recta final. Buscando e cuater equiponan pa bai Kaya 4. Mi ta Renny Winklaar, mi ta yawe pa acompaña bosnan ke narracion ku ta sona te den bosnan curason. Awe ta toca turno pa equipo di Real Rincon y tambe equipo di ah, Uruguay. Real Rincon awe ku un victoria Nan ta seya nan klasifikashon pa kaya kuater. Uruguay ta Uruguay ta den un zona un tiki ferfelu pa nan por yega kaya kuater nan tin ku kuminsá na gana awe. Kuminsá na gana awe nan falta tres partido ke esaki aden ta tres partido nan falta, nan tin ku kuminsá na gana awe i pa wak ku nan por yega den kaya kuater. Nos ta bai na awe alineashon pa loke ta trata ekipo di Real Rincon. Ekipo di Real Rincon ta sali den gol ku Buchi Frans. Nan ta bai defende awe ku Cedro Blanken. Nan tin Cedric Blanken, nan tin e hungador ku ta Santiago tambe nan tin ku ta Jamison Santiago, Jemrick Santiago i tambe e hungador Da Silva. Y den parti medio campo nan tin Arton Sicilia, nan tin Robert Frans y tambe Oliana. Nan ta ataca awe cu Cupra, Fabio Irek y tambe Jonathan Libiana. Esey ta e oncena cu ta cuminsa pa ekipo di um, ekipo di Real Rincon. Pa ekipo di Uruguay nos tin awe den gol. Nan ta sali cu Marchena. Nan tin Michelson riba rek, Zacaria Lopez ku Martes den parti meimei i Nigel Frans riba e banda robes. Den parti di bolante nan tin Desmey, nan tin Jetli, nan tin Bjorn Sicilia i tambe Kayden Domacassé. Den e puntanan dilanti nan tin Dori, Pedro Dori i Milan Blanken. Esei ta e oncena pa ekipo di Uruguay. E kos ta kla pa nos ben haña e parti inicio di e partido cual ta toca turno na ekipo di Real Rincon pa hasi e sake di bala pa inicio di e partido. Bos di Boneiru 94.7 awe tambe nos ta ei riba tur e plataformanan kaminda bo por mira e weganan i tambe riba e frekuensia di 94.7 FM stereo bo por skucha wega bo ta skuch'é i bo ta mira ta meskos ku bo ta mir'é i bo ta mir'é ta meskos ku bo ta skuch'é. Mientras tanto e partido a kaba di kuminsá nos amigu Rey a yega huntu ku nos pa e parti comentarista y e bala ta moviendo riba e tereno defende pa ekipo di Real Rincon e ta cerca e portero Buchi Richison Frans cu ta dale duro largo dilanti e drentando Michelson bon di cabeza ora cu e hungador Blanc Cupra ta kop y arbitro ta pita un tiro liber mesora na fabor di ekipo di Real Rincon. Saludo pa Iron Rosario. Bala ta cerca Santiago, ku ta Jamrick Santiago, jugando pa Da Silva. Sa Da Silva ta e otro Santiago ku ta Jamison Santiago, subiendo. Ku un pase bon riba e banda robes, e toke di Blanca dilanti poniendo Arton na carrera ku ta bai cruza. Arton ta cruza, e bala ta yega cerca Bla, a Libiano ta tira e bala! E bala, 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 gol! Real Rincon ta pica dilanti cu gol di Libiana. Nechi pase di Arton. Libiana ta drenta tur cu tin pasa piki cu tranquilidad saca un y tira. Uno pa Real. Cero pa Uruguay. Nos a e gol aki a kai na di dos minuut di wega of un minuut i mei ya nos ta rond e af ta bira dos minuut di wega aki den di sigui rato bo ta tende comentarista Rey Finis mientras e bala ta sigui drai riba yerba artificial e ta serka e muchanan di Uruguay den nan parti defensivo cambiando riba e banda drechi. Michelson dilanti buscando Desmay. Nan ta perde bala. Real ta bai di ataque un bia mas, pero drentando e capitan Martes ta rechasa e bala ta cai cerca Duri. E ta cap bunita, hingando e patras pa Jetli. Jetli ta babri un poco riba e banda robes pa e hungador Nigel. Nigel ta purba na bai duro, pero drentando kinan ta Copra. Copra ta drenta, e ta saca e bala na banda, e ta bira saque di banda na fabor di equipo di Uruguay cu ta perdi 1-0. Apenas un minuut y 30 secondo e gol a cay. E bala ta den territorio cerca e muchanan di Real Rincon tocando Libiana. Libiana ta kita un. Libiana ta sigui avanza. Mei mei dos. Nan ta tumbe. Ay, no, Brion ta kita e bala limpi for di Libiana. Blanken ta entregando e bala na otro un banda pa Desmey. Melvin Desmey Ta tarda ke bala kita akinan pa Libiana. Libiana mas patras pa Jemrick Santiago ku ta trese trankilidat. Jemrick ta bie riba e banda drecha e ta haña Copra. Copra kòrtiku pa Fabio Ire kita bon pa Zacaria Lopez. Entregando na Keiden pero Keiden ta pèrdè bala. Bala ta resulta te cerca e portero cu ta Buchi Frans. Abriende buscando Jameson Santiago. Mei mei pa Oliana. Back pa Santiago den parti defensivo. Equipo di Real ta tocando. Equipo di Real tocando. Richison Frans, e portero. Ke bala den su poder. Real no tin nada di purá, pasobra nan ta gana caba. Arton ta bin ricibi. Ta entreg'ele back na Da Silva. Mesora pa Jemrick Santiago. Back pa Da Silva. Cambiando e bala. Mei mei den parti defensivo. Oliana ta ricibi. E ta bai mas na banda. No, e mes ta sigui avansa. E ta sigui cana. E tin cu laga e bala bai. No, e ta laga e bai. Awor si e ta bai pa Da Silva. Da Silva ta entrega. E ta hisa cara wak. E ta haña Jemrison riba e banda drechi. Mesora. E ekipo di Real ta tocando di links rechts, dilanti patras. Ma sobra Buchi haña e bala. Buchi ke bala. E ta toc'el e back pa Da Silva. Uruguay ta para warda. Da Silva tambe ta para warda, ta bai back pa su portero Richardson Fran. Nada di presion riba ekipo di Real Rincon den momentonan aki. Uruguay ta para warda. Ta manera kos ku Uruguay ke menti min ke mas gol. Min para warda boso toke tras kisas e wega ta kaba un pa nada mes ta sufisiente. Tocando Robert Frans. E ta entreg'ele na Oliano ki ki tapa Jetli y entrando Jamrex Santiago arbitro ta pita un tiro liber na favor di ekipo di Uruguay. Nos tungando ya 5 minuut di wega ku Real dilanti 1-0 aki den Stadion Antonio Trinidad. Aki den Stadion Antonio Trinidad. E bala saká pa Lopez, kabesá pa Jamison Santiago. E ta kai serka Arton ku ta buskando Hirek. Hirek ta libiana. Arbitro ta pita ku bandera bai laire ku ta indiká ku Fabio Hirek òf mihó bisa Libiana tabata den posishon adelantá. E kas e kas ta bon trahá. Sinku minüt mas 30 sekondo nos tungando di wega. Martes ta dal Libiana duro ke bala. Libiana parse ku no tabata na nuebe meter hoy. Rey, bo a mira e kos ei? E distansha ta nuebe meter for dje bala. Nunca. I el a yele basta duro den su loke nos ta yama body, pechu. Y correctamente referee ta pidi pa saca e bala di nobo. E bala ta cerca Lopez, e ta hallando Jetli, back pa Lopez. Corriendo duro tras e bala Libiana, pero Martes, e capitan, ta tarda ke bala. Ta fuerte riba e jugador, parece mi Copra, no? Ta parece mi Copra of no, Oliana. Oliana nan ta trapa duru. Ta bira tiro liber na fabor di Real Rincon. Ku ta dilanti 1-0 ya nos tin 6 minuut y mei di wega. 6 minuut y mei di wega. Blanken tocando pa tras pa Santiago. Ekipo di Real ke bala den nan poder den e parti defensivo. Da Silva ta sali, e ta cruza drenta territorio di Uruguay, e ta hañando Copra, Copra cortico, e ta slip un tiki, Zakaria ta yega na tempo, e ta entrega na Kayden Tomocase, Uruguay ta bay den atake, pero e pase di Kayden ta yega resulta cerca Robert Frans. Robert ta perde bala kinan cu Blanken. Blanken ta cana bay riba e banda derecha, e ta poniendo Desmin na careda, pero Jamison Santiago ta pasa kita, e ta entreg'el mesora pa Fabio Ire, bek pa pa Arton, Arton ta perde bala ku Blanken, Blanken ta tok'el patras pa e hungador Martes, Martes ta haña Zakaria Lopez, Zakaria ta subi den su teritorio, e ta buskando un kompañé, Bjorn ta den su banda pero e ta opta pa sigui bai su so, e ta entreg'el na Jetli, Jetli ta bai laga kopra, e ta sigui avansá, e ta kita Jamison pero Jamison e ta keda ku e bala, Jetri su pase kita pa e hungador Blanken, e ta kai serka Arton, Arton ta hisa kara e ta wak e no tur hungador di Práktikamente di Real Rincon ta den nan mes teritorio na e momentonan aki. Libiana so ta den e parti di Uruguay ku un pase largu bandera tin ku bai laira pasobra Fabio Ire den posishon adelantá. Shete minüt yegando ocho minüt ku Real Rincon dilanti unu sero. Kòrda share nos Facebook page, tambe YouTube. Manda un app pa tur konosinan ku bo konosé rònt mundu. Manda e link pa nan sigui e futbòl di Boneiru. Awe nos ta ei pa bisa bo tambe kòrda, mañan tambe nos ta ei, mañan nos ta ei ku futbòl di dama di islanan ABC, Aruba, Kòrsou, Boneiru. Wak pa bo ta aki den stadion i sostené e damanan futbòl. Ya nos futbòl di dama tambe ta krese na Boneiru. Tiro di skina pa ekipo di Uruguay. Nos ta na ocho minuut i mei. E promé tiro di skina na fabor di ekipo di Uruguay ku ta tras uno sero. Uno sero ekipo di Uruguay ta tras den momentunan aki. Uruguay tin ku kuminsá na gana awe. Si nan ke yega kaya seis, kaya kuater, nan tin ku kuminsá na gana awe. Bjorn cruzando e bala, cabezazo, rechazo, tiro! Alto, largo y leu. Saque di gol pa equipo di Real Rincón gana 1-0. Bala bek den wega cerca Da Silva. E ta entregué na su portero Frans. Frans cambiando desde banda robes pa Jamison Santiago. Hisando cara wak un pase largo den tribuna. El a mira paña blauw strepiá den tribuna y ay ke men di ta e bala den ku bai. Ta einan e bala den ku bai. Saki di banda pa Uruguay. Del Despe ta domina. Su pase ta bai kai serka Arton. Arton. Arton ta kita uno. Ta perde bala kinan. Mesora Zacaria Lopez ta dale dilanti. Jemrick Santiago ta drenta in capia. Bala ta bons yega serka e portero Marchena. Mi ta prome bia Marchena ta mishi ku e bala. E bala ta yega serka Martes. E kapitan di Uruguay ta bia na banda ku Nicholson. Nicolina. Michelson Nicolina. Awor ta Desmey. Desmey riba e banda derecha ta dale den kurpa di Blanco. Desmey. Desmey ta kana bin meimei tereno den parti bolante. Kinan Bjorn ta risibí. E ta tok'é pa tras pa Marte. Su kapitan ta kambi'é mesora pa Zakaria Lopez ku ta riba e banda robes subiendo ku espasio. E ta isando kara buskando kompañé. Ta haña hende den e ta buskando Jackley ku no por dominá. Kita kinan pa e hungador ku ta Da Silva. E bala ta resultá bon tòk serka Desmey ku ta tok'é pa tras mesora pa Michelson. Michelson no, esaki ta Martis, e kapitan. Bon, pa Jetli, Jetli ta entreg'é na Lopez, Lopez hisando kara wak buskando Kayden riba e banda robes ku ta dominá, Kayden ta inkele den buraku, pa Dori, e bala ta pasa Dori. E ta resultá serka Richardson Frans, Richardson Frans ta sak'é mesora pa su kompañero ku ta E hungador Arton, Arton ta bai ku un pase filtra ki ta bon pa pa Lopez, e ta kai serka e hungador Kayden, Kayden pa Bjorn, bek pa Kayden, Kayden avanzando, e tin Jetli riba e banda robes, Jetli ta den e bala, koriendo Jemrick pa yega serka, Jetli ta purba sali for di Jemrick, e ta tarda e bala, e ta filtr'é bon pa Bjorn, Bjorn ta dominá den medio kampo, e ta bai na banda, kinan Blanken ta yega nèt pa mishi ku e bala un tiki pa Michelson, Michelson ta busca Desmond cu ta perde bala. Blanken ta sali pa equipo di Real. Tres contra dos, pero e pase di Blanken no ta yega bon cerca. Arton ca sali bon riba e banda robes. Saque di banda. na fabor di Uruguay. E bala mesora bek den tereno. E ta serka Milan Blanken pa su portero Marchena. Marchena ta entreg'ele awor na Zacaria Lopez ku ta lanta speed. E ta dale dilanti, hinkando pia ta Jemrick. Jemrick ta domina, Oliana ta domina. E ta lag'e bai pa Da Silva. Da Silva ta toka ku Richison. Richison ta e portero di Real Rincon ku ta entreg'e bek na Da Silva. Da Silva den parti defensivo e ta trese trankilidat. Isando kara wak e ta kambi'ele mas pabou pa Jamison. No, pa Robert Frans. Robert ta haña Jamison riba e banda robes. Jamison ta dominá, e ta entreg'é na Arton. Arton ta buskando un kompañé. E ta opta pa toka patras pa su ruman ku ta Robert Frans. Mes ora pa Da Silva. Da Silva ta kana bin un tiki riba e banda drechi di ekipo di Real Rincon den nan mes teritorio pa Libiana bèk pa Da Silva. Da Silva ta dominá. Nos ta hungando diesdos minuut i mei di wega. E bala ta yega serka Arton. Arton pa Jemry Santiago Cuartico buskando Libiana. Libiana ta ingapia. E pase ta sali un tiki largo. E ta sali na banda na fabor di ekipo di Uruguay ku ta pèrdí uno sero. Aki den Stadion Antonio Trinidad. Mañan ta futbòl di dama kuminsando for di mitar di shete. E weganan ta kuminsá. Dos wega ta bai tin mañan. Kòrsou kontra Boneiru, Boneiru kontra Aruba. Robert Frans. Oh, bringando e bala, Robert. No, hinkando pia ta Bjorn. Ta kai serka Dori. Dori ta perde bala ku Da Silva. Jamison Santiago mesora pa Arton. Arton filtrando e bala bunita pa Libiana. Libiana ta purba na baila ka Zacaria Lopez. Libiana, Libiana ke bala Zacaria Lopez. Kai ketu. Libiana ta purba na sali for di Lopez. Lopez ta kita e bala. E bala ta yega serka Jamison Santiago. E peliger ta ketu bai e cruze ta bini area. Cabezazo kita akinan pa e hungador Frans. Cabezazo e ta bala ta bai lag'e tiro ta bini portero ke bala e bala ta kai serka Libiano ku ta bai tira pero kita pa Jetli. Ora ku Jamrex Santiago riba e banda drechi e ta bai trese trankilidat no e ta kana bai mei mei tereno bala ta resulta serka su ruman ku ta Jamison Santiago riba e otro un banda ku ta e banda robes e parti iskierdo tokando mei mei buskando e hungador Hire ku ta perde bala ku Blanca ku ta butando Desmey ku ta hopi atras e no ta bai yega e bala pasobra e bala ta sali na banda. E bala bek den tereno e ta serka Da Silva den parti defensivo di Real Rincon riba nan teritorio. E toke dilanti pa Copra, bek pa Da Silva. Da Silva su pase ansha e ta yega serka Kayden ku ta rechasa. Buscando Dori da Silva, Dori tin capia. Aki Blanco ta ricibi, arbitro ta pita un tiro liber na fabor di ekipo di Real Rincon cu ta gana uno cero, nos ta hungando diescuater minuut di wega. Despues di e gol di Kakai na Trempan en un minuut y mei, bo mira cu e ekipo di Uruguay a lanta na fe soño y purba na para diferente di atakenan di Real Rincon ku ta bini di tur e dos bandanan di tereno. E parti defensivo, Richardson Frans ta entreg'é e bala na Da Silva ku ta bai pa Arton. Arton ta entreg'é bèk na Da Silva, Da Silva meimei pa Jamison Santiago avansando ku un pase largu buskando Ire ku e bala ta bon sali na banda na fabor di Uruguay. Parsiendo ku tur e pase largunan ora nan ta buskando Ire ta desvia sali na banda. Ire ta pidi nan bentele djis den e buraki nan mi ta pasa piki sigui bai. Ire ta kabesa. Arton ta risibi. E ta entregele na Copra. Copra ta purba na sali for di Frans. Abriendo na banda ku Jamison, Jamrick, Santiago, Jamrick, Santiago. Jamrick trahando ke bala, e ta tokele patras pa Copra. Copra ta bai cruza, e cruze! Rechasa, bon kina, e ta kai serka Oliana. Mesora e ta entrege na Blanken. Real buscando e di dos gol. Riba e otro un banda, drentando Libiana, nan ta tumbe, arbitro ta pita tiro liber. Tiro liber na fabor di ekipo di Real Rincon. Uno pa Real, sero pa Uruguay. Nos tin dieseis minuut mas binti seconde aki den Stadion Antonio Trinidad. Y bo ta scuchando Bos di Boneiru. E narracion cu ta sona te den bo curason. Bo ta scuch'e, ta mescos cu bo ta mir'e. Anto bo ta mir'e, ta mescos cu bo ta scuch'e. Ibis Arous, claba pa sigui tur partido di futbol na Boneiru. Ibi Seraustegui ta kunsumí ora ku Bos di Boneiru no transmití. E tiro liber di Real Rincon. Oliana preparando. Barrera formá pa un homber. Guardando pitazo. E bala eri sorprendé pa Real Rincon den e partido. Nos tin nan ta dilanti 1-0. Robert Frans. El veterano Robert Frans. Di mil campaña. Bala cruza. Cabezazo di Arton. Ta sali na e linea final. E ta bira saque di gol. Mi ta mirando cu den laira Real ta ganando tur bala. Den laira. Bou no. Na suela no. Saque di gol pa ekipo di Uruguay. Perdi 1-0. Zacaria Lopez saliendo pa Uruguay riba e banda robes, e parti izquierda. E ta pase kita akinan pa Robert, bringando e bala Blanken. E ta yega cerca Arton, cortico pa Libiana. Libiana ta purba, e ta entrega e bala na Copra, Copra ta cruza bon! Portero atento! Ta trece salvacion. Mientras equipo di Uruguay ta sali bon riba e banda drechi, nan ta perde bala. Arbitro ta pita tiro liber na fabor di Real Rincon. Ah, out bal, out bal, sake di banda. Bala ta bek den tereno, e ta cerca Santiago, Jameson Santiago. E soke bala den parti defensivo, e ta cambia awor pa e compañe cu ta Da Silva. Da Silva dilanti pa Copra, ta perde bala cu Frans. Frans ta entregue na Dori. Pedro Dori buscando Bjorn. Bjorn ta domina. E ta bin bek, e ta haña Domacassé riba e banda robes. Domacassé ta purba na sali for di Copra, pero e ta bira un sake di banda na fabor di Uruguay cu ta tras 1-0. Hungando 19 minuut buscando 20 minuut di wega. Buscando 20 minuut di wega. Bala ta bek den tereno. Un cabezazo, otro saque di banda na favor di equipo di Uruguay. Uruguay tin 0, Real Rincon tin 1. Na 20 minuut di wega. Bek den tereno Jetli. E ta entrega e bala na Bjorn. Bjorn buscando. No, awor Jetli tin e bala. Jetli. Jetli ta domina. E ta tokele un poco pa tras pa Nicolina. Bek pa Jetli. Jetli cortico pa Desmey. Desmey Ta toca cu Nicolina e mes ta ricibi e ta lagele pa Nicolina. Michaelson Nicolina ta perde bala. Aya ne bala ta e hungador Libiana. E ta pone pa Irik. Irik su pase kita. Bjorn ta ricibi e ta lagele pa Martes. Awor Uruguay ta bolbe purba na sali cu Zacaria Lopez cu ta entregue na Blanken den medio campo. Ta ungele patras bek pa Zacaria Lopez cu ta bay pa su portero Marchena. Marchena ta rechasa ora cu Frans berentando kinan ta copra pero Frans ta gana e bala bon. Frans ku Frans ta bringa e bala i e bala ta sali na liña na banda ta bira sake di banda na fabor di ekipo di Real Rincon ku ta gana 1-0. Mesora e bala saka aki na rechasa pa Zacaria Lopez. De círculo central Blanken ta cambi'é, ta haña Irik riba e banda robes. Irik no por dominá, e bala kita pa Bjorn. Pedro ta bai pero di yega ninan ta Jamison Santiago. E ta lope dilanti buscando hungador Oliana. Ta tenta fuerte riba Oliana. E ta bira tiro liber na fabor di ekipo di Real Rincon. Milan atento riba e hugadanan. E ta bai papia ku e hungador Desmey. Bisando Desmey un tin un poko mas trankil ke e hugada na un tiki peligroso ei. Tiro liber pa Real Rincon, riba e teritorio defendé pa Uruguay, nèt dilanti dje tribuna prinsipal aki den Stadion Antonio Trinidad. E bala filtrá dilanti, Libiana ta pèrdè bala ku Martes. E ta resulta serka Blanken. Blanken ta haña Libiana un bia mas. Libiana ta lora bai, Libiana ta purba na sigui bai pero Michaelson ta saka e bala. E ta dal den pia di e hungador di Real Rincon e ta bira saki di banda na fabor di Uruguay. Uruguay. E cabezazo. Otro saque di banda pa Uruguay. 22 minuut di wega nos hungando. Dos pato den riu. Uno pa Real, zero pa Uruguay. E gol ta di Libiana na un minuut y mei di wega. Blanken pa Desmey. Desmey back pa Blanken. Ta Lope dilanti. Bandera bai laira indicando que bala sali. Saque di banda pa Real Rincon. Keeper ta dicidi e feiter a los. E director tecnico ta lanta grita e referee ke tin ku para e wega paso e keeper su feiter a los. Anto Uruguay ke ta para ketu tambe anto e bala ta den wega. Oh bon tactica hom. Hopi bon tactica di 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 DT. Saca tur hende fe den Atacando Uruguay despues ta yega ta pusha un otro. E bala sali den liña final ta bira sake di gol. Sake di gol. Rey, bo impresion dje prome binti 23 minuut? Tremendo wega. Limpi, sin masha infraccion. Uruguay ta moviendo, moviendo, Real ta moviendo, bo ta mira un wega ku ta bai bin heen en weer manera nan ta bisa i bo ta haña ku den momento ki bo no por bisa nada ainda pasobra Uruguay ta moviendo pero úniko kos nan no a bira peligroso, nan tin un corner pero nan no a yega ainda dilanti de gol di Real. Esei ta e úniko diferensia entre nan kaminda ku Nan tur dos ta bringando bunita, Real un tiki mas miyon, mi tin ku bisa, moviendo hopi, ma e wega aki ta hopi movibel Renny, i bo mira bon, tin masha tiki kos ku bo tin ku bisa di nan. Uniko kos bo bisa, nan ta moviendo bon. Mientras tanto un tiro liber pa ekipo di Uruguay. Jugador mi ta kere el a el a un raspa na su man ei of e tabata tin e ta su man ta sangrando tin un jugador ku ta Nigel Frans mi no sa ke e tabata tin manera un pleister na su man mi ta mira algu blanku riba tereno ei ku ta parse ku a kita nan no tin bai tape bek di nobo. Mientras Uruguay tocando e bala patras pa Martes. Martes ta ricibi. Martes ta dale dilanti. E ta resulta cerca Santiago di Real Rincon cu ta dale bon dilanti coriendo. Arton, Arton ta cu e bala. Arton ta lope bala. Arton ta cu e cu pecho. Arton ta den area. Arton! Yegando na tempo ta Martes. Tiro di esquina pa equipo di Real Rincon. Tiro di skina. E di dos tiro di skina. Ekipo di Real Rincon. Preparando e tiro di skina cobra den area, alto den area. Jeffrey ta bailar, ta cabeza bala ta bons cai cerca Robert Frans. E ta pone bala bou. E tin cu laga e bala bai pa Arton. Arton pa Santiago. Santiago ta entrega e bala na Blanken di Uruguay. Saliendo Uruguay cu un pase poniendo Dori na carrera. Dori ta domina. Dori mei mei den circulo central. Lo ta Michelson cambiando pa Desmay. Larga e bala di Michelson. Sake di banda. Bo ta mira ku e muchanan aki nan ta yòn, nan falta eksperensia. Nan t'ei, pero úniko kos mi a bisa, masha dia mi ta bisa esei, ku nan falta hopi eksperensia. Manera un bala asina ei bo no por dal e di tur. Lora bo tin ku laga e bala lora, manera ora bo ta tira brial, bo tira un bala rustig, asina ki like korido, bo ta dal e bala e korido laga e bai. Atacando Copra, portero ta sali, bandera bai laira. E refri ta mira loke ku nos no a mira. Nos ta mira loke arbitro no a mira, pero e desishon dje arbitro ta konta. Offside na fabor dje ekipo di Uruguay. Zacaria Lopez a dal dilanti cabeza pa Domacassé, cabeza tambe pa Da Silva di Real Rincón poniendo e bala abou ta Oliana. Den círculo central e ta Arton. Kita pa Zacaria Lopez pero e pase bon buta pa Fabio Ire den área grandi Fabio e bala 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 ta den gol. Real Rincón, Real Rincón ta pica dilanti dos pa nada riba equipo di Uruguay riba un pase caminda nos ta mira un e coach un dje coachnan cu ta Ryan Martin ta reclama cu Fabio Irek ta den offside pero parce mi e hugada e bala sali prome el a bai laga un dje el a pasa cu un dje hungadornan di Uruguay no por a yega e bala. E bala sigui kore bon net ora ku Fabio tabata koriendo den buraku. Bo opinion? Sí, paso wak, esei ferfelu pa diskutí over dje, pero nos ta pará den e liña, anto nos ta mira ku e bala sali ke men di na momento nan a touch e bala, esei bo a observá ku Fabio no tabata den offside, pero ya, bo mesa tin ora bo no ta pará den e liña ku bo mester pa ta pará, anto bo ta mira e otro, bo kijklijn ta bira otro. Pero ya, di modo di hasi i e e e linesman tabata den e liña presis presis na su posishon, anto ya, laga nos wak wak kiko ta bai sigui pasa Renny, pasobra awor aki Uruguay ta den un pèrtá, den un doló grandi. Atakando Real, pero Lopez ta slice kita e bala bunita. For di Arton. E ta entreg'é na Domacassé. Uruguay riba e banda robes. Domacassé ta purba na bai laga Santiago, pero e ta entreg'é bala bek na Lopez. Lopez si saca ta tira di distancia. No pasó nada, saque di gol. No pasó nada. Sí, awor ei bin bek riba e hugada, bin bek riba e hugada di e gol di Fabio Hire. Um, Manera bo ta bisa rei, e bala a sali promé ku Fabio. Anto e speed ku Fabio ta bini, e bala manera kos a pasa bai laga e e hungadornan di Uruguay. Net Fabio ta drenta i nana, e ta pasa ku e bala limpi limpi. Wak, el a kuminsá kore promé, bèrdat? Pero e tabata hopi tras ora el a kuminsá kore. El a kuminsá kore promé ta den moveshon, forward, pero e bala a a wòrdu pasá promé ku el tabata el a kai den e posishon di offside. Korekto. Bo komprendé? Anto esei ta e tabata e problema. Atakando Real Rincon riba e banda robes ku Blanken. Yegando i nan ta e kapitan Martes di Uruguay ta kita e bala e ta lag'el pa desmei remente mand'é dilanti kabesá pa Santiago ku ta Jamison. Rechaso ki nan di Jetley dominá pa Fabio Ire kambiando e bala buskando Copra den área grandi Frans ta bai laire ta kòp. E bala bo rechasá pa Domacassé. Pedro ta kore. Bala ta bons den teritorio di Real Rincon. Kabesá pa Da Silva. Dori ta buta e bala abou. Dori ta pusha e bala na banda. Ta su so ku su so e no por hasi nada. Ora ku Da Silva ta gana e bala e ta entreg'el na su portero Richison Frans. Richison Frans mas riba e banda robes e ta haña Jamison. Jamison kòrtiku pa Robert Frans. Robert isando kara wak den parti defensivo e ta entreg'é na Da Silva. Da Silva ta subi. Da Silva ta kana. E ta bai sirkulo sentral pa Arton. Arton ta linke bala den buraku. Pon kinan pa Jemre koriendo. Jemre den área. Jemre ka pèrdè balansa. Ku en por a el a bai opta pa pasa e bala pasobra en por a tira mas ku su pia. No. E i e ritmo ta keda serka e ekipo di Real Rincon. De parti defensivo un bia mas nan ta prepará buskando pa wak kon nan ta sali. E bala kòrtiku pa e hungador Arton. Arton ta bira. Arton e kòrtiku ta entreg'é pa Oliana. Bèk pa Arton rechasá pa Michelson Nicolina. Sake di banda na fabor di Real Rincon ku ta dilanti dos pa nada. Un kos mi tin ku bisa Reni, hopi hende ta bai kimente ta laga bisa kontra, nan ta bisa mi ta pa Real Rincon, ma Real Rincon ta hopi konstant te ainda ku nos ta mira su weganan, nan ta konstant den un parti bon, laga mi bisa asina. Nos no tin masha kritika di nan riba nan wega, laga mi bisa onsportief etcetera, nan ta bezig. bon, nan ta acoplá bon, nan ta toke bala bon, nan ta kore den buraku. Ke men di, ki kiko nos tin ku bisa la isa malu di nan? Bo komprendé? 32 minuut, 32 minuut di wega, 2 pa nada, Real ta gana. Bala ta serka Uruguay, e cambio largo buscando Desmey. Cabeza pa Blanca ta bira saque di banda pa Uruguay. Saque di banda pa Uruguay. Ainda tin hopi tempo pa Uruguay bounce back. Sigur sigur. Esei mi ta kere ku na awor aki tin 32, 32 minuut i mei ke men di den prome tempo awor aki ainda bo por bai half time bai kombersá bai papia bisa tende ki awor aki no mester hunga tal tal esei ta keda na parti di e coachnan kon nan por bòltu e partido aki. Ban wak ki ta pasa Renny. E parti defensivo Real un bia mas ku Da Silva. Da Silva recibiendo e balanan den parti defensivo hopi bia ku hopi espacio. E ta entrega e bala na Santiago Jamison den parti medio campo. Nos ta mira Libiana bin tuma. E ta filtra e bala riba e banda robes pa Irik. Irik ta domina. E ta pone riba su pia drechi. E ta buscando un compañe. E ta toke cortico pa Libiana. Libiana tin Robert Frans. Robert ta tuma. Robert di sacar awak. E ta haña hungador ku ta Jemrick. Jemrick Santiago. Riba e banda drechi. Bon pa Copra. Copra ta wanta un ratu. Copra. Pon den buraku pa Libiana. Libiana ta tira! Portero ta saka e bala. Kabesa pa Oliana. E ta kai serka Arton. Arton ta chanfli e bala pero kita akinan pa e defensa. Dori ta drenta pa kabesa e bala. Poniendo pa Bjorn. Bjorn ta kap un bia mas. Nan ta tumba Bjorn. Nan ta tumba Bjorn. Tiro liber pa Uruguay. Tiro liber pa ekipo di Uruguay. 33 minuut. E dat homber. 2 pa Real, 0 pa Uruguay. Saludo pa Troncon. Uruguay saliendo awor riba e banda drechi. E pase dilanti ta como nan ta entrega e bala na e defensa di e ekipo di Real Rincon. Ku ta bai di atake awor ku Libiana. E pase ta buta pa Arton. Arton ta yega. E ai ai Arton a bai purba na cruza e bala ora ku Copra tabata drenta i nan tiro di skina. Esaki a bira di tres no esaki ta bira di kuater tiro di skina pa ekipo di Real. Di kuater tiro di skina pa ekipo di Real. Nan ta gana dos pa nada. Bo ta skuchando Bos di Boneiru. Un bon antisipashon di e defensa di Uruguay e nan ku el a kita e cross ku Ayrton lo a krusa por a bira peligroso. E tiro di skina ta bai wòrdu kobrá. El a wòrdu kobrá den área. Otro tiro di skina. Mi ta haña e hungador ku si e ta un tiki, laga bisa bo ta papia di falta di eksperensia, manera un bala awor e bo wak kon e bala a krusa rei, no ta tin niun hungador di Real na e di dos palu. Ante e bala bo ta bai laira ku hinka bo kabes den laga e bala pasa bai. Sigur sigur. Ke men di nan tur a kore bai mei mei ku di promé palu. Pero ya. E awor e hungador a bai tira un chilena riba e bala, e chilena e bala no a kohe bon riba su pia, pero e por a kohe bon bai den gol tambe. Gol tambe. Autogol. E bala lastra ta kore swing den bashi ponche saliendo Real Rincon. Blanken ta tuma e bala e ta entreg'el na Santiago. Santiago ta dale den kurba di Zacaria Lopez. Da Silva ta rechasá. Bala ta kai serka Blanken. Blanken ta kita bai laga un. E ta e tin Oliana riba dje. Ta purba sali for di Oliana. Oliana ta gana e bala limpi for di dje. Blanken ta tumba Oliana. Tiro liber na fabor di ekipo di. Bin bek riba e tiro e e corner ku bo ta papia di dje awor ei. Ke men di bo ta bisa yu hende di Real na di dos palu pero e afspraak por tabata ta tambe ku nan ta nan ta bai prome palu. Bo ta comprende? Anto e corner ta mal lora awor ei. Ta posibel. Esei no por bisa pasobra ku ya ta lokual ku nos a mira nos ta komenta di dje. Real ke bala den nan parti defensivo. Tur hende na prome palu, niun na di dos palu. Ta, e ta zona un táctica Straño. straño. Pasobra hopi bia bo ta ranka, hopi hende ta bai prome palu, anto esun ta pasa su so patras aya. Di dos palu. Sí. En todo caso, Real ta dilanti 2-0 na 37 minuut di wega. 37 minuut di wega. Nos wak kiko a pasa aki. Tiro liber na fabor di ekipo. No, tiro di skina. Esaki ta nan di 5 tiro di skina. Of di 6 tiro di skina. Sí, pasobra e asunto ta 4. El a sali ki nan bira 5. De awor ke ta bira di 6. 6, no? Sa. E hungador Libiana. E hungador Libiana ta lesioná, nan ta ta bai haña atenshon di e masahista. Mientras tanto e wega ta wantá un ratu. Nos ke kòrda bo kuminsá prepará pasobra mañan Bos di Boneiru ta den Stadion Antonio Trinidad. Esei ta pa trese bo e desaroyo di futbòl di dama. Kòrsou, Aruba, Boneiru. Ta kua ta ekiponan ku ta bini di Excellent School, Excellent School di di Kòrsou Kòrsou anto ku i i Aruba di ta RCA. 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 RCA ta di Aruba, to di Boneiru te dos da ekiponan di dama ku ta Flamingo United Girls i tambe esun di ATC. Nan ta supose ta na Boneiru kaba. Awe Bo, no nan mester ta si. yega. Ku mi Si. ku nan ta yega mañan bai un No esei mi no si. sa. Si, esei. Pero um, Ku ya ku bo tin ku biaha asina ei mihó bo biaha un dia promé. Sí, nos a komprendé ku nan tei kaba, e dos timnan tei kaba. Mi ta kere nan lo yega tempran, a lo mehor pa nan bai train riba un dje men pasa un ratu riba e train. Normalmente bo ta haña ku e timnan mas profeshonal, bo ta haña nan wega ta tardi pero mainta nan ta riba tereno ta hasi par rigo pa atardi nan hunga nan wega o anochi nan hunga nan wega. Nos sa ke serka tin mi damanan e ta asina ku nan lo haña oportunidat pa bin konosé òf ku nan lo bin train kaba ora ku nan lo yega promé ke wega kuminsá pero nos no mira niun aktividat di esei ora ku nos yega stadion. Tiro di eskina pa ekipo di Real Rincon dilanti dos pa nada. Melan ta bai fluit. E tiru arbitro ta pita e wega e bala tin wòrdu kobrá di nobo. Ki bo mira ri? Un pushamentu. Awor e ta fluit. Ke men di e ta fluit na No. fabor di Uruguay mi ta suponé. No, segun mi e bala tin ku na fabor di laga nos wak. E ta e bala tin ku wòrdu kobrá di nobo. Dikon? Pasobra el a fluit promé ku e tiro e gaya skòp Sa, a promé ku krusa e bala. lanta e E tiro. e tiro di skina, korekto. Mi mira Arton a manera subi tereno bin anto ora el a bai lanta speed pa drenta nan a hungadornan a clash ku otro. Tiro di eskina kobra e hungador Di nobo. di nobo pa Oliana. E cruce ta bin den area haltu di dos palu. Mira Jemry Santiago gewoon cana subi trapi bai arriba Ja. riba lomba di hungador di Bo mira den e corner ki Randy, bo Sí. mira diferencia. Diferencia. E prome Tres hungador a bin tres hungador bai di dos palu. palu, sí. Por tanto atende nos. Sí. Ke men di, nan ta tende. Sí. E bala Saliendo martes den parti defensivo pa Uruguay. Perdi dos pa nada, 40 minuut, 41 minuut di wega, desmei pa Nicolina. Nicolina mas dilanti, semper e bala ta wordo entrega na e defensa di ekipo di Real Rincon. Nos no ta comprende e parti ey. Un pase largo, te cerca e defensa. Un pase cortico, te cerca e defensa di Real. Tin un... Sí, sí, no, no. E, e, esei mi ta kere ta falta. Ma bolbe bisa ta yong, eh, eh, tension, mi ta kere eseinan. Paso of, of laga no bisa nan, nan no ta pensa solucion futbalend. Bo comprende un grande bala, nan ta dale mucho purá dilanti lugar y nan tene circula e bala den nan equipo. Esei Uruguay tin cu haci. E bala bora. Bala bora. Bo tene cu el doni? Blok. Sí, sí. El a cai riba e punta di e hekwerk cu tin. Sí. De dilanti e tribune. Bala nan e ta hopi delicado. Poi nada nan a bora. E di dos tambe. Sake di banda pa Uruguay perdí dos pa nada. Bala bek den tereno. Riba e banda derechi kabesá pa Jamison. Arbitro ta pidi kambio, kambio. Ken ta sali pa dje wega? Nos mira Copra, ah, Libania, Libiana ta abandoná e partido. E otro ruman Copra a drenta e wega. Brankar ke men di elekshon ta un tiki ferfelu. Un bala largu te den man di Richison Frans. Hesus sea! Ta kon nan mes ta kere. Unda nos kamara ta? Nos kamara ta? Libiana, el a keda pone ora ora piskal keda pegá den net. Eh, kos ai tin ora nos kamaranan mester ta atento pa kapt'é mesora, no? E bala ta cerca Copra. Copra. Arton ta gana e bala den área grande. E ta cruza bou den área buscando Ire. Pero rechazá pa Martes. Tiro di esquina. Esaki a bira di shete tiro di esquina. Pa Real Rincon ku ta gana dos Uruguay, pa nada. Uruguay tin un tiro di esquina. Den momento. A yega, mi kier sa dos biaha e kabuchi Frans. É pa chau bom. Saludo pa hendenan di Cruz Cora atento pa salba bida di Liviana. E bala cruza bou den área grande awor ta den laira. Bala blanco ta lope bala dilanti. Ora e bala dominá pa Desmain. Desmain, Nicolina ta rechasá dilanti un bia mas kabesá pa e defensa di Real Rincon sake di banda pa Uruguay. Tambe nos kere manda un saludo pa nos cuerpo policial tambe presente awe den stadion. Presencia di nos cuerpo policial na Boneiru. Nan ta disfrutando dje partido pero nan ta wak tur camina. Nan ta wak rond. Nan ta wak zuid, nan ta wak noord, nan ta wak muraya, nan ta wak dak di kas, nan ta wak tur kos. E bala largu te den pia dje portero Marchena, mesora e ta entreg'é na Jetli. Jetli subiendo. E ta buskando un kompañé, e no ta haña, e ta opta pa bai dilanti e tribuna prinsipal pa Martes. Martes ta rementa e bala dilanti, wak ken ta kabesá. Santiago pa Copra. Copra ta pèrdè e bala ku Frans, tokando patras pa Jetli. Jetli pa Martes, e kapitan. Bèk pa Jetli. Jetli, e ta buskando Bjorn. Bjorn ta dominá, e ta entreg'é bèk na Jetli. Jetli. Jetli pa doma kasé. Doma kasé. Blanken ta tuma. Blanken pa Jetli, pero Arton ta kita. Arton ta den área. Arton, Arton, Arton ta kap kita dos banda nan bai kumpra pan ku sen keeper ku hungador Blanken tur ta bai kumpra pan sin sen. I e bala, i e bala, i e bala ta den gol! Ah, ah, ah! Ayrton Cecilia ta hasi e score tres pa nada pa ekipo di Real Rincon riba hugada individual ka manda keeper ku Blanken ku tur bai kumpra pan sin sèn i fásil fásil ta deposita e bala den nèt pa asina Real ta dilanti tres pa nada na di 45 minüt di wega rei. Sí, ya, einan bo ta mira ku Ayrton ta un tremendo hungadó. Ki ora ku ne haña chèns ku bo dun'é oportunidat pa e bai, e ta bai i bo ta mira ta riba un fayo di hungadó di Uruguay mes e kos a kuminsá. I bo ta mira ku ne e rèfri ku ne linesman tambe ta komuniká kaminda ku tin algu ku ami mira pero laga mi wak ku nan ta actua segun e locual cu mi mira pasobra ta tin un natrap chikitu esey mi mir'e pero laga nos ban wak con nan ta actua bo por papia cu e hungador bo sa a bisa mi ta bisa hungador yòn aki bo mester por guia nan anto no no sanciona nan mata pero guia nan pasobra nan nan tey nan ta bon pero Na falta experiencia. Si, esun number tres y e number tres cu ta Si, si, Frans si, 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 si. hunto cu un di hungadornan Copra. A veces mi Nan bisa. Ta p'esei mi a bisa mi no ke mi no ke benta nòmber ni nada, bo a komprendé? Pero ta tin un ko entre nan dos. E hungador Frans ku e hungador ku e hungador komprá, nan dos a ta tin un tèkelmentu ku otro. Ta tin kos segun regla no ta bon, pero ta p'esei mi ta bolbe bisa atrobe, ta dos hungadó hóben, nan ta dal den otro, nan no ta gusta, nan ta reakshoná, poko poko nan ta haña eksperensia i e rèf a aktua tremendo. Sí, nan a keda diskutí ku otro, anto e wega hugada a sigui, anto e hugada ku a sigui bai ei, e hungador Blanca nan bai hasi un pase kòrtiku patras ku Jetli no por yega e bala, einan Ayrton a pasa piki sigui bai. Anto esaki ta e parti kaminda ta bo tin ku keda mentalmente bei den wega pasobra e hungador Frans dor di a keda den diskushon aya bandanan ke hungador di Real. Sí, anto Ba kita foi bo posishon. Kore bai kaminda komo esta. Bo komprende? Pitazo final di e prome 45 minuut. Nos ta bai sosiego ku Real Rincon dilanti 3 pa nada riba ekipo di Uruguay. Rey. Um, mane um, nos a mira den prome tempo aki Bo ta mira ku Real tin tres gol, e tin shete corner kontra Uruguay ku un corner so. Uruguay a yega dos um, dos bia riba gol di Real, pero laga nos ban mira den e di dos tempo kiko por pasa. Nos ta bai ariba studio. Ok, nos ta ahí, nos ta ahí back aquí den Stadion Antonio Trinidad, que partido entre Real Rincón y también equipo de Uruguay. Nos ta bai den di dos parti di equipo di e partido caminda Real Rincón ta dilanti. Real Rincón ta dilanti 3-0 riba equipo di Uruguay. Nos ta mirando, tirando un bista den tribuna. Den tribuna nos ta mira e equipo di dama di Kòrsou. Pasobra ora mi wak bon, sin para aki na ora mi wak bon, mi ta mira nos kolega ku ta Martina sintá den tribuna ya. Nos wak, e ta skuchando nos, mi bisa bo man pa mi mira Ricky, Ricky Martinez. Nos wak e ta sintá ku e tim di dama den parti sùit di e tribuna aki den Stadion Antonio Trinidad. Arbitonan subiendo, nan ta riba e parti, arbitonan ta riba tereno. Nos ta wardando ekipo di Uruguay tambe subiendo, ekipo di Uruguay subiendo tambe, Real ta riba tereno kaba. Anto nos ta kla pa bai trese bo e di dos parti di e partido aki ku ta interesante. Real Rincon ku e viktoria aki ta klasifiká na mes pa kaya kuater. Uruguay si e kos ta bira un tiki tenso pa nan. Nan ta keda ku dos wega mas pa nan move, pa nan hunga. Anto kual for di e dos weganan ei nan mester gana anto ku kedando ku e speransa pa drenta kaya kuater. Un saludo pa Boris kompleto aki den Stadion Antonio Trinidad. Nos ta kla pa wardando pa bai ke di dos parti. Anto e kos ta bai bira interesante pasobra e narashon ku ta sona te den bo kurason. Anto aki ratu bo ta skuch'é ta meskos ku bo ta mir'é. Anto bo ta bai mir'é meskos ku bo ta skuch'é. No lubida mañan Nos tin dos partido di dama wega na Interinsular pa desaroyo di futbol di dama na Boneiru. Un team di Aruba ku ta RCA, anto e team di Kòrsou ku nos ta mira sentá den tribuna, su nòmber ta rei? Ta Excellent School. Excellent School. Nos ta mira nos amigo. Nan ta sintá den Zuid ya. Ah, ya, ya. Great, great, great. Oke, bai entrevistá nan. Sí, nos ta wak ku nos por haña e dirigentenan di i sí pa nos por mira pa nos wak nos por hiba un entrevista ku nan pa wak kiko nan a bin pa hasi Boneiru den e torneo di futbòl di dama. Mañana nos ta wak henter Boneiru bin sostené nos damanan Bin sostené damanan di Aruba, esunnan rubianonan ku ta biba na Boneiru, e kurasoleñonan ku ta biba na Boneiru tambe. Bin sostené e ekipo di Kòrsou tambe i naturalmente e bonorianonan tambe bin stadion, bin sostené e dos ekiponan di Boneiru tambe ku ta partisipá. Pitaso, bal a kuminsá lora aki den stadion Antonio Trinidad i nos ta kla pa duna bo e narashon ku ta sigui sona te den bo kurason. Den teritorio di Uruguay Den territorio di Uruguay, Oliano ta bai suela, pero ta perde bala kinan. Ora ku rechazo ta bini di Michaelson, kabesa pa Jemrick Santiago, bala ta bons kai serka Copra. Copra nos ta mira e hungador Levi Marta ka drenta e wega. En ke pa mi yam'é Levi's, pero Levi's ta klòp nèt bon p'e den e partido di futbòl. Ora nos papia di Levi's, nos ta papia di Levi Marta. Yu di Ryan Marta. E bala ta atacando Copra riba e banda robes. E cruce den área den man dje portero Marchena. Den man dje portero Marchena. Ora ku árbitro ta pita pasobra e hungador Copra a keda lesioná riba tereno. 3 pa Real. 0 pa Uruguay. Ami nos por check, laat mi check ku nos koleganan. Bo por check pa mi kua wega tin djabièrnè di kaya seis? Check e mesora pa mi. Check mesora pa mi ta kua te wega ku tin djabièrnè di kaya seis. Djabièrnè supuestamente mester kuminsá e di kuater ròndu di kaya seis. Esaki ta e ultimo wega di e rond 3. Mientras tanto, hungador ta bek riba pia. E bala ta cerca ta parse mi Independiente contra Vespo. Independiente contra Vespo. Independiente tambe ku su speransa pa drenta kuater. Vespo tambe tin speransa di drenta kuater, pero nan tin ku gana nan dos último partidonan. Ke me wega di djabièrnè ta hopi interesante. Mi ta bisa bo djis aki rato di kon Pitazo tiro liber, un entrada di Zacaria Lope un poko fuerte riba Robert Frans ta bira e prome karchi hel di e partido ku ta bai pa e hungador Zacaria Rope. Tiro liber. Robert Frans awor hañando atenshon di e masahista. Ta Kevut? Kevulch, Kevuch. E partido ta tres pa nada, nos un gana 47 minuut. Manera mi ta bisa bo awor, dikon e wega di Independiente i e ekipo di Vespo ta e hopi interesante. Dikon mi ta bisa esei? Pasobra si Vespo ke drenta den kuater, e tin un chèns, e tin ku gana su dos weganan pa e keda ku e speransa pa ta den kuater. Vespo pèrdè djabièrnè, Vespo ta out pa kaya kuater. Si Independiente pèrdè, Independiente ta out pa kaya kuater. Ke men di tur dos mester gana pa asina nan keda ku e speransa pa drenta kaya kuater. Esun ku gana, e otro ta afó. Ya bo sa ta kon importante e wega di djabièrnè ta. I un saludo bonochi nos ke yama na e persona aki awor aki ta e momento ku bo ta bai skuch'é. E ta den nos transmishon. Tras e bala ta Oliana. Tras e balia, tras e bala Oliana, Oliana Real Rincon number 6. Pitazo di árbitro, e bala cruzá den territorio Uruguay, e bala wòrdu rechasá, tirá pa Real, rechasá pa e hungadó kapitan Uruguay. E bala sali na banda, sake di banda pa e ekipo Real Rincon. Nos ta hungando eksaktamente 49 minuut i dos tempo. E partido Real Rincon 3, Uruguay 0. E bala saká pa Santiago. E ta wòrdu rechasá pa e ekipo di Uruguay. E bala ku trankilidat ta sali na banda, saka di banda pa e ekipo Real Rincon riba teritorio Uruguay. Esaki ta bo 94.7 Desde e momente e bala wòrdu rechasá di scoop duru dilanti, dominá pa Santiago, mas na liña pa Blanken, Real Rincon buskando di kuater gol, e bala ser kobrá mas dilanti buskando Blanken, Real Rincon pero e kapitan ta kita bala pero árbitro korektamente ta pita tiro liber na fabor di Uruguay. Trankilidat pa e portero, e portero Uruguay ke bala buskando kompañero, mas na banda, atakando, buskando kompañero, bala seka Stein mei mei tereno, mal pase, bala ta reusa seka Arton Sicilia di distansia, e bala dal den lata, asina Real Rincon ta hera tur di kuater gol, e bala pa Uruguay buskando kompañero, e ta dal den pia di e hungadó Santiago sali na banda, sake di banda pa e ekipo. Uruguay riba nan propio teritorio. Un saludo pa Glenda Rosario Aena, Niki Boko, Mamay saludo, Ibi saludo, Ibi Serous, Dr. Kuhn. E bala saca den territorio di Uruguay con tranquilidad e capitan mas na banda buscando un jugador numero 8 di Uruguay ta pase na banda e bala ta resulta seca Yopito con tranquilidad buscando Stein no por domina e bala wòrdu kita Oliana Oliana pa e hungadó di Real Rincon ta Hirek Hirek ta pèrdè e bala Blanken Melan Blanken di Uruguay con trankilidat tresiendo trankilidat meimei tereno pa e ekipo di Uruguay na banda saka duro dilanti atakando buskando e prome gol Uruguay e bala seka e hungadó numero 11 ku ta Pedro. Pedro no por a dominá e bala, e bala ta wòrdu rechasá, sali na banda, sake di banda pa e ekipo di Uruguay. Esaki ta bo 94.7, lider den deporte, kubriendo mete pa mete henter e transishon aki na Rincon, Stadion Antonio Trinidad. Renny, un bunita wega te na momento aki, pero jammer e ventaha tres nada. Sigur Real tur ku tin a bini awe pa nan bai ku e viktoria esei ta nifiká ku nan ta seya nan klasifikashon tambe pa kaya kuater Iron i e ta hasi e kos un tiki mas difísil pa ekipo di Uruguay ku a keda ku dos wega mas pa hunga i nan mester gana e dos weganan. Korekto Renny, e bala riba banda derecho defensa Uruguay. E ta targa e bala, Hirek no ta kita e bala, e bala seka Levi Marta 25. Mas na banda, dominando ekipo di Uruguay riba nan propio teritorio. Martes, kapitan di ekipo Uruguay, ta kambia di panorama. Domina, no bon kabesa pa Stein ku trankilidat pa Milan Blanca number 10. E yabi prinsipal di ekipo Uruguay meimei tereno ta kambia riba ala derecho. E bala riba ala derecho pa Nicolina. Nicolina number 5 ta batia den lomba di Copra. E mes dan e bala ta hunke ku trankilidat den defensa. E portero ta scup e bala meimei tereno. E bala ta kai na banda. Male pase. E bala ta lora lora sali na banda. Sake di banda pa ekipo Real Rincon. Mesora butando prishon pa yega di kuater gol. E bala se kai e hungadó ku ta Sicilia, Arton Sicilia ta saka un, saka dos, buskando kompañero, pero e bala rechasá. Dal den defensa di ekipo di Uruguay sali na banda. Esaki tabata 94.7. Kubiendo mete pa mete henter e teritorio, mas klase e kalidat, mas sintonia pa ora, mas frekuensia pa minuto, spetákulo pa sekonda. Esaki tabata naradó Iron Rosario direktamente for di Nikiboko aki den Rincon. Esaki ta bira di shete tiru di skina, e promé den di dos parti aki pa ekipo di Real Rincon ku ta dilanti na e momentonan aki tres pa nada, nos ta hungando 52 yegando 53 minuut. E bala krusa, Robert Frans kabesa pa Irek rechasa pe defensa di Uruguay. E bala bons meimei tereno kabesa Santiago e ta kambia duro dilanti buskando Robert Frans riba ala derecho pero no por yega e bala. E bala ta lora, lora, lora sali na banda sake di porteria ekipo Uruguay. Nos ta hungando exactamente 53 minuut, 23, 24 seconde, dos tempo. Real Rincón 3, Uruguay 0. E bala riba ala derecho. E bala hace que defensa capitán Martes ta scupe bala duro dilanti. E bala ta cae den territorio di Real Rincón, cabeza pa Santiago. E bala rechaza pe otro ruman Santiago. E bala na laira, domina, copra, buscando na dom, domina. Jetli ta gana e bala, e ta dinka pia pero e defensa di e defensa Blanken di Real Rincon ta saka e bala, sake di man pa ekipo Uruguay. E bala saka buscando e hungador Levi, Levi sacando uno, Levi sacando dos, atacando Uruguay pero bala mucho duro, e ta resulta te saka portero Real Rincon ku ta Buchi Frans, number 28, portero principal Real Rincon. E bala riba ala derecho. Den defensa, Robert Frans con tranquilidad lastre bala. Mas meimei tereno, defensa pa defensa, Santiago. Riba ala robes, e ta hunga pa Copra. Copra buscando Blanca, e no ta hunga pa Blanca. E ta hunga back pa su defensa number 11, cual ta Santiago. E bala seca Da Silva, riba ala derecho, defensa Robert Frans con tranquilidad ketu bai dominando e equipo di Real Rincon riba nan propio territorio. E bala ketu bai den momento ki seca Arton Sicilia ku ta scupe bala duro dilanti buscando e hungador Santiago Junior. E bala ta rechazada medio di e hungador ku ta number 7 di Uruguay ta sali na banda. E ta un tiro di skina pa e ekipo Real Rincon. Renny Winklar. Sí, ta bira e di ocho tiro di skina pa ekipo di Real Rincon buscando mas gol den momentonan aki. Nos ta hungando minuut uh, jinga laga jinga 55 minuut y Real, manera m'a bisa bo caba, uh, sinta cómodamente den e partido aki. Nan ta sintiendo nan y asina aki tambe nan ta den e na seya nan of Práktikamente ke viktoria aki nan a seya nan kaya kuater rei. E bala ta un tiro skina. Robert Frans tras e bala, un straka bal tira man de portero. E portero duro dilanti sacando Milan Blanken. Buscando Jopito cu no por domina e bala. Ketu bay bringando e bala, bala dal den man corectamente. Arbitro principal ta pita. E ta pita handsbal pa ekipo di Uruguay riba nan propio teritorio. Nos ta hungando exactamente 56 minuut y dos tempo ekipo Real Rincon 3, Real Rincon 3, Uruguay 0. E bala seca Milan Blanken, meimei terreno buscando numero 8 di Uruguay riba nan propio teritorio. Nicolina ta dale den pia di Arton Frans, e bala sali na banda, saque di banda pa ekipo Uruguay. E bala seca Milan Blanken, domina e bala, e bala seca Nicolina cu ta laga e bala sali, saque mesora pa Jetli, atacando, buscando e primer gol Uruguay. Jetli, duro, bunita na linea, riba ala derecha, mester cruce, ta cruce, buscando e hungador Pedro, Pedro back pa Blanken, Blanken di distancia, pero na banda. Saque di porteria ekipo Real Rincon. Nos ta hungando exactamente 57 minuut dos tempo partido ketu bai 3-0. Manera nos a mira ekipo di Uruguay tog ta buscando manera con nan por yega mas cerca di e porte e arco defende pa Richardson Frans. Nan ta probando cu nan tironan pero e tironan ta un tiki desvia y sin direccion. Mester bisa cu nos tin na linea aki tambe Wilso, arbitro principal Melan. Y riba otro un banda nos tin Coffee. E bala riba ala derecho e hungador Robert Frans mas na banda buscando Santiago. Santiago eh, ta perde bala seca Arton Frans. E bala ta bira un saque di banda pa equipo eh, Real Rincon. E bala seca e hungador Santiago. Arbitro a Arbitro a pita El a bota el pa tiro liber. Tiro liber a favor Real Rincon riba nan propio territorio. Con tranquilidad riba ala derecho. Ta cambia con lastra riba un panorama banda robes. Santiago, number 11 Real Rincon. E ta buscando compañero, e ta buscando Copra, pero Copra leu. E ta un jugador blanco cu no por yega portero. Ta sali cu tranquilidad den su gobi. Matando e wego un rato, mirando cu toch nan ta perdi tres nada. Ban ariba Uruguay, Uruguay mester busca gol, Real Rincon ketu bai buscando e di cuater gol. E bala mei mei tereno, Stein ke bala, buscando compañero ta wordo kita, pero correctamente arbitro principal Melan ta pita tiro liber na favor Uruguay. E bala den defensa, Capitan Martes ke bala Uruguay riba nan propio territorio ta cambia duro di panorama pero mucho duro cu e un adono por yega bala, bala ta sali na banda, saque di banda Real Rincon. Sí, si nos mira den tribuna, nos mira e otro equipo di damas, cu ta, e parece nos equipo di Aruba, RCA, cu tambe haci presencia aki den uh, Stadion Antonio Trinidad, que nos mira e seleccion esun di Kòrsou, Nan nomber ta Excellent. Excellent School. Excellent School y tambe RCA haci presencia aki den Stadion Antonio Trinidad. Lo ta great cu nos por a mira e dosnan di Boneiru tambe sinta den tribuna y disfruta dje tremendo partido Uruguay Real Rincon. Shen shen. Esaki ta un corner mas pa e ekipo Real Rincon ketu bai butando prinshon riba e ekipo Uruguay buscando nan di cuater gol. Nos ta hungando exactamente 59 minuut 18 seconde. Esaki ta di nuebe tiro di skina pa ekipo di Real Rincon den wega. E bala seca Robert Frans ta crucea un straca bala trobe cabeza pa Hirek pero te den man de portero Uruguay. E ta saque mesora cu man buscando Melan Blanken. Blanken e bala. E tongue pa Nicolina riba ala derecho. Riba nan propio territorio Uruguay. Buscando compañero mei terreno. Number 8 den ekipo di Uruguay ta perdie ku Arton Sicilia. Arbitro ta pita tiro liber na fabor di ekipo Uruguay. Sí, ora ku Arton a drenta un poko fuerte riba Bjorn Sicilia i esei a pone ku e arbitro atento ku ta riba e hugá di nan a pita mesora na fabor di Uruguay. E bala capitan as na banda buscando Yopito riba ala robes Uruguay drentando territorio equipo Real Rincon Uruguay ke bala buscando compañero no ta haña Blanca e bala ta resulta pa Copra riba ala robes Copra number 17 Real Rincon e ta sali for di hungador hungador Chetley ta hinga pia duro kita e bala arbitro ta pita tiro liber na equipo Real Rincon. Sa ki mi ta ripará aserka e hungadornan di Uruguay ta tene bala muchu, nan no ta laga e bai, anto aki nan bo ta mira e e speed ku e hungadornan di Real Rincon tin, nan ta yega serka, anto esei ta pone ku kisas den un duel bo ta pèrdè e oportunidat di ta tin un free kick hugada ku por tabata bon na bo fabor. E bala mei mei tereno Real Rincon buscando di cuatro gol bal seca Oliana tiro kika ta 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 e bala ta den gol Gol Rincon exactamente exactamente 60 y pico Real Rincon ta bai ariba kuater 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 Real Rincon sero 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 Uruguay. Un bon hugada, bo ta mira ki nan un base kambia riba e banda drechi ku Oliana ta drenta su zona den e area. Ora ku e defensa kier a reakshoná pa yega serka Oliana ya el a klab'é djis ei mes den huki ei bou nan mes serka e portero e bal e pasa dali riba nan ta pone ku awor Real Rincon ta dilanti kuater nada na di 61 minuut. Manera nos tabata papia hoy Renny, bo ta mira ku e hungadó di Uruguay nan nan ta tene bala muchu hopi i na dado momento nan ta pèrdè bala i bo ta haña ku e hungadó di Real nan ta te nan ta toka hopi one touch anto bo ta mira ku nan ta sali mas miyon for di nan hungada ku e hungadónan di Uruguay. Ya, mi ta bolbe bisa nan ta yòn, nan ta gusta tene e bala, nan ta laga e bai ainda, pero ora nan haña eksperensia mi ta kere nan lo ta bira un bon tim. E bala rechasá duru dilanti defensa Real Rincon e bala seka Hirek. Hirek riba ala robes ta pruba na sali for e kapitan Martes un mas patras buskando Blanken. Real Rincon ke bala. Real Rincon e bala seka Hirek. E no por sali e bala wòrdu kitá pero e bala duru rechasá pa e hungadó Blanken ta sali na banda saka di porteria pa e ekipo Uruguay. E Real ta keda mustra su superioridat den e kaya 6 aki. Bo ta mira eh, nan no ta entregá, e speed di nan ta hopi alto i ketu bai nan ta siguiendo buskando mas gol, uh, Iron. Korektamente Renny Winkler esaki ta e kombinashon perfekto i Renny nos ta mirando Uruguay preparando un kambio Joshua Frans e bala meimei tereno nechi dominá pa Jetli Jetli trankilidat mas na banda Nicolina Nicolina buskando Levi number 25 e ta toka e bala bon pa Wetley Jetli ke bata Jetli buskando kompañero ta haña Oliana riba dje Rea Rincon ku trankilidat Bjorn ke bala duru hinkando pia E bala ketu bai ku Bjorn, number ocho Uruguay. E ta un mas patras. Nicolina ke bala. Nicolina buskando kompañero. E ta sali bunita, pero bala kitá pa Kropa. Kropa ke bala. Buskando kompañero. Atakando Real Rincon. Buskando su di sinku gol, pero e bala muchu mansu. E bala dominá ku pechu. Real Rincon ku oportunidat di gol. E bala seka Sicilia. Rechasá pa Martes. Jetli, 28 ke bala meimei tereno. Uruguay esaki ta bo 94.7 lider den deporte. E bala seca Stein mei mei tereno buscando como Bjorn. Bjorn mei mei tereno mas na banda 28 Jetli que bala riba ala derecho. Atacando equipo di Uruguay buscando number di cas. Rechaza pa Santiago. E bala ta lora, lora, lora. Sali na banda. Saque di banda pa equipo Uruguay. E hugada un ratu pasá nos a mira e hungador Coprá. Si e tabata un tiki inteligente el a realisá ku e portero tabata kompletamente pafó di su gol i pa mi ta tin komo un terugspel ku a bai malu, el a heri pèrdè e bala. Ami lo a purba un tiro di distansha ku e gol iba ashí. Korekto, mester bisa ku e portero Marchena ta hasiendo su best pero hopi prinshon riba dje Renny. E bala ta un sake di banda mas patras botando Jetli 28. Copra hinkando pia, bala ser kapitan di Uruguay ku ta perde bala ku Copra atakando Real Rincon buskando nan di sinku gol pero E hungadó Martes kapitan ta kita bala. E bala meimei tereno pa Jetli buskando kompañero mas patras pa Yopito. Yopito buskando kompañero ta kambia di bala. Robes kita pa Santiago. E mes ta enkapia sake na banda. E bala ta sali na banda. Sake di banda pa ekipo Real Rincon. Nos ta hungando eksaktamente 64 minuut di dos tempo. E partido Real Rincon 4, Uruguay 0. E bala saka. Dominá pa Irek. Irek mas na banda buskando Oliana. Oliana ta pèrd'é. Meimei tereno. E bala ta yega serka Jetli. Jetli na na banda 25. Levi Marta ku e bala. Mas na banda buskando e hungadó di Uruguay. No ta yega pero Santiago ta hinga pia pero e hungadó Levi Marta ta wèg e bala sak'é na banda. Sake di banda pa ekipo Real Rincon. Ok, Iron, den momentonan aki nos ta pasa over pa un entrevista kaminda ku Rey ta bai hasi entrevista tantu ku e representantenan di ATC i tambe di ekipo di Kòrsou. Rey, bo ta ei den aire. Bonochi juffrouw di Excellence School, konta nos kon e biaha bini pa bini Bonaire bai. Buenochi, ami ta Suriani Nocasia di Excellence. E buelo a bai hopi bon, nos a ekinan kontentu, kla pa nos bin pa nos tuma parti di e torneo aki ku Federashon di Boneiru a organisá i nos ta hopi kontentu pa bin mei i pa hunga mañan. Ke men di boso bin pa gana tur partido i sali kampion bai Kòrsou komo kampion. Sí. Nos ta contento di haci así. Prome bia bo sa sali fe Kòrsou pa un wega òf ta di mas bia? Ku mi team Excellence esaki ta prome bia, pero mi a bai mas bia ku selekshon i tabata hopi leuk. Kon bo sta prepará? Bo sta ta bon prepará pa e wega di mañan? Sí, nos a bin bon prepará. Preparashon lunas pa nos ponga e weganan aki. Coach i e federashon di Boneiru a zòrg hopi bon. pa organisá esaki i laga esaki susedé. Mi ta deseá bosnan tur éxito, tur klase di éxito i nos ta mira bosnan mañan i wak kiko ta bai pasa. Danki. Ok, danki juffrouw. Ok, Renny, man, ariba, despues mi ta bin ku excellence. Ku Ok, nos ta back. Nos ta un entrevista ku e hungador di eh, team di Kòrsou. I mientras tanto e partido aki ta sigui ta 4 pa nada pa ekipo di Real. I nos narrador awe noche den di dos parti Ron Rosario ta sigui. E bala sega e portero presimpar e Rincon Buchi Frans ta lastra na banda pa e hungador Santiago. Santiago ke bala mas dilanti buscando Hirek pero e bala ta dal den pia di Levi sali na banda. Sake di banda pa e ekipo Real Rincon. Blanken Real Rincon ke bala sake pa tras pa Santiago. Mal e sake. Korektamente Wesley Liña Wilson ta hisa bandera. E bala ta bira sake di banda pa e ekipo Uruguay. E bala seka Milan Blanca number 10 Uruguay meme tereno pa Jetli. E tawaru kita pa Copra. E bala seka Arton Sicilia Oliana. Oliana pa Robert. Robert buscando Hirek. Hirek atacando buscando mas gol equipo Real Rincon pero e bala ta dal den pia de defensa sali na banda. E ta bira un tiro di skina pa equipo Real Rincon. Esaki ta bira di 10 tiro di skina pa Real Rincon y ta bai tin un cambio den equipo di Uruguay. Mi ta kere Bjorn. Bjorn ta bai bandona e partido e ta duna espacio na Joshua Frans cu ta bai drenta e partido na lugar di Bjorn Sicilia. Nos ta hungando ya na 68 minuut di wega. E partido ta 4 pa nada pa equipo di Uruguay. Pa Real Rincon y nan tin un tiro di skina, nan di 10 tiro di skina awor aki mientras e cambio a tuma lugar. Korektamente Bjorn ta sali ta drenta Joshua Frans 22. E bala ta un tiro di skina tras e bala nos ta mira Oliana Real Rincon. Arbitro ta pita e bala cruzá mucho duro cabeza rechazá pa e capitan un chalaca e bala ta resulta se cae un jugador Robert pero bala ta wordo rechazá. E bala Arton Sicilia con bunita chalaca pero no a logra bai den gol. E bala den territorio Uruguay ta wordo kita pa Joshua Frans. E ta cambia di panorama 25 Levi Marta. E ta buscando un jugador Yopito riba ala derecho atacando equipo Uruguay duro. Correctamente arbitro ta pita tiro liber na equipo Uruguay. Sí, e jugada di awor te Sasso, e, e, e jugador Martes di ku te kapitan di Uruguay a trese salvacion. Bala bai kai cerca Arton Sicilia que purba un chilena ku por poco a bira gol y mesora bin e, e contragolpe di parte di Uruguay tambe. Los mira e jugador ku ta uh, uh, Nicolina Lopito ku a subi den atake i e hungador Blanken ku a kometé un infrakshon kontra dje awor aki tin un tiro liber na fabor di Uruguay ku ta pèrdí kuater nada. Mester bisa ku e hungadó tambe Da Silva number 30 Real Rincon haña un karchi geel. E bala ta un tiro liber na fabor di ekipo Uruguay 25 Levi Marta tras di e bala. Nos ta mirando tambe Omar Sisi Omar Semeler preparando pa drenta. Omar Semeler. Ta un primo? Omar ta mi primo pa colmo, pero Bjorn Sicilia a kita mi feskela hoy, Renny. Correcto. Ya, E bala ta un tiro liber na favor di ekipo Uruguay. Number 25, Levi Marta tras e bala. E bala porta di peliger. Saludo pa Tanchi Glenda. Awe ta bo yu Tanara. E bala cerca Levi Marta. Tras e bala number 25, guardando e señal de árbitro principal Melan. Levi Marta, cayonazo, duro, cabeza, rechaza, domina, árbitro ta pita. Tiro liber na favor di ekipo Real Rincon. Sí, den e caso aki bo ta mira e hungador uh, Lopito Lopez Zacaria Lopez a sak su kabes bou net ora ke hungador di um, Real Rincon a bai rechasá e bala i nos ta djis switch over bai bek serka Rey ku tin un entrevista ku eh, damitanan di RCA. Sí, manera Rene bisa, nos tin, uh, nos a puntra e damitanan di, of e damita di RCA, kon a bai, kon a bai ke buelo yega Boneiru? Kon bai bon nochi, e vuelo bai hopi bon, damasnan a yega ku hopi animo i ya, deskansá pa prepará duro pa e wega di mañan. Mañan djoske bosnan tin boso promé wega kontra Flamingo i bosnan ta bai entrená mañan mainta un ratu? Korekto, mañan mainta nos ta bai entrená akinan pa despues nos bai bèk, refreská. i bin bek pa nos pa nos enfrentá Flamingo. Boso a prepará èkstra duru pa yega pa bin hunga e turnoe aki? Sigur ku sí. Pa promé biaha ku RCA Damas ta bin afó, nos ta bin pa kompetí i pa bin ku e kopa bek Aruba. Ok, esei lo ta hopi bon i mi ta deseá bosnan tur sorto di éksito. Mañan Dios ke nos ta mira otro, kualke kos boso gana e wega nos ta bolbe tin bosnan den nos programa. Masha masha danki. Ok, danki i éksito mañan ku Dios ke. I nos ta sigui te ainda e hungador Zacaria Lopez ta hañando atencion riba tereno. I no lubida shona mañan bin stadion. Bin duna bo sosten i apoyo na desaroyo di futbol di damas. Mañan ta ah, bo nos ta papia di damas, nos ta papia men koko bo ta mira Real Rincon ku Uruguay ta hungando ta nos teamnan di e klase mayor den futbol na Boneiru. Mañan ta e damanan, bo por konsiderá e damanan, e klase mayor di damanan di Kòrsou, di Aruba i tambe di Boneiru ta bai batayá ku otro. Mi ta garantisá bo ku e weganan aki ta bai mira sumamente interesante. Pa seis ora i trinta nos tin ATC kontra Excellence School i pa despues nos tin Flamingo kontra RCA di Aruba. Danki Rey Fines, maestro Rey Fines, bala den teritorio Real Rincon, Santiago, e ta lastre pa su portero principal cu ta Frans, 28. E ta cambie pa Da Silva riba ala derecho, Da Silva buscando compañero e ta haña number 11 Santiago bek compañero riba nan propio teritorio, Santiago drentando teritorio Uruguay, e ta cambie di parorama mucho duro e bal ta resulta sega portero principal equipo Uruguay Marchena. Marchena un e bala mesora pa Omar Semeler. Semeler pa Jetli. Jetli un tiki mansu pero portero Marchena ta weg e bala. E bala kabesa pa Arton Sicilia. E bala seka Copra. Copra ta perde e bala ku Joshua 22 Frans. E ta lastra pa su portero Marchena ku ta skup e bala duru dilanti. E bala ta kai den poder di Blanken Real Rincon. Mas atras buscando Santiago. Santiago trankilidat buscando compañero riba nan propio territorio. E ta skop e bala trankilidat number 30 Da Silva. Da Silva pa Robert Frans. Robert Frans pa su ruman Arton Sicilia. Sicilia pa Robert Frans. Robert Frans buscando Da Silva. Duro dilanti e bala ta res. I resulta seca Santiago riba robes, Santiago pa Blanken, dominando, pasando, buscando compañero riba nan propio territorio Real Rincon. Tranquilidad, Jesús Santiago, no tin pura, Real Rincon 4, Uruguay 0, 75 minuto y dos tempo. E bala seca Robo Frans ta lastre te pa atras pa su portero Frans. Frans mesora riba ala robes. Seca e hungador Santiago. Santiago numero 11. E ta hunga pa Copra. Copra back pa Santiago. Dominando, pasando, buscando compañero. E hungador nan di Real Rincon. E ta worde kita pa Yopito. Pero arbitro ta pita. Tiro liber na favor di equipo Real Rincon. Otro cambio, Renny. Sigur, otro cambio den equipo di Uruguay. Nos tin cu wak ta cua ta e equipo, hungador cu di Uruguay cu ta bay drenta, ta bay sali Michelson Nicolina ta bay sali y na su lugar ta e hungador camiseta number dos cu ta bay drenta. Nos ta wak e nomber pa bo un bes aki. Cordando bo Kaya 6 ta djabierne tambe. Nos bisa bo Independiente contra Vespo ta hunga djabierne. E bala saca medio di Robert Fran pa su ruman Arton Sicilia riba ala derecho. Arton hunga cu e hungador Jamison Santiago. Back pa Arton. Arton mas atras buscando Da Silva. Da Silva cu un tranquilidad ta lase mas na banda riba ala robes. E bala seca Robert Frans. Robert Frans cu e bala. Frans cu Frans. Frans tira Rincon ta gana e bala. E ta lastre cu un tranquilidad pa su portero cual ta Buchi Frans. E arbitro Melana pita tiro liber na favor di ekipo Uruguay. Hey, un tiro liber pa e ekipo di Uruguay pasobra den un, un, un duel entre uh, Joshua Frans ku Robert Frans, e dos Fransnan aki con, uh, contra otro. Nos a mira Robert su man a sali y e ta ben e karchi el, paso correctamente den e duel el a saca su man ku e linesman a mira E linesman a mira e jugada aki y el a comunica cu su referee Melan y otro karchi ta bay cay aki segun mi, no? Correcto, tur dos e Frans haña karchi Renny. Tantu Robert Frans Real Rincon i tambe Joshua Frans Uruguay. E bala ta un tiro liber na fabor di ekipo Uruguay riba teritorio Real Rincon tras e bala e kapitan di ekipo Uruguay Martes. Awor yega momento krusial ku Uruguay mester buska nan prome gol pa asina nan bai playa maske ta ku un gol na nan fabor. Tras e bala kapitan ekipo Uruguay. Nos ta hungando eksaktamente 77 minuut di dos tempo. E partido ketu bai ketu bai kuater nada. Un saludo pa e bomberonan aya na playa. Un saludo pa e bomberonan aki na Rincon. Esaki ta boso narrador Iron Rosario. E pitazo di arbitro. Capitán Marte ta cruza bal den peliger. Cabeza e Wesley ta isa bandera. Fuera de lugar. Ta bira tiro liber na favor equipo Real Rincon. Correctamente, un hungador cu ta Nigel Frans tabata den posicion adelanta na momento cu e bala sali y Wilson a hisa bandera mesora. E bala riba ala robes e hungador Real Rincon Santiago ta yama Robert Frans bek pa Santiago number 11 Real Rincon e ta hunga mas patras su portero Buchi Frans na banda Da Silva ke bala riba hala derecho atacando buscando compañero riba nan propio territorio e hungador Coprano por a domina e bala bala ta Stein Pedro ke bala buscando Joshua Frans e tin di cambia di panorama e ta haci esai buscando Levi pero e bala ta dal den curpa de hungador Oliana e bala meimei tereno Oliana ta gana e bala e ta pole perde e bala e bala ta ka Joshua mal e pase esei ka Santiago number 11 e ta dal e duro buscando Copra number 17 Real Rincon kita pe hungador number 2 cu a caba drenta e partido e bala ta ka Levi Levi pa Jetly Jetly buscando saca E hungador Blanken e don e mas atras buscando Levi, cambia duro buscando Pedro, Pedro ta domina, a yega momento pa Uruguay hinca nan prome gol, atacando buscando compañero bala ta worde rechaza, e bala seca Arton Sicilia, e bala duro dilanti buscando Hirek, Hirek cu oportunidad di gol, e ta bay laga e portero, Hirek su so cu e portero e ta tira di distancia na banda. Un bon atake kontra golpe di Real Rincon akinan ku Hirek ta haña e bala. Mi ta kere el a el a sinta kon yama esaki Jaka. El a tira, el a tira. El ta rató i nan dos den futbòl nos konosé e parti ei. I el a era un score su gol awe pasobra ta e ta e goleador di nos kampeonato i tin un kambio ku a tuma lugá den ekipo di Real Rincon tambe na e momentonan aki ta nos wak den hungador ku a drenta e partido aki ta. Number ocho Real Rincon. Mark Reitz. Mark Reitz ta drenta na lugar di ta kua hungador a bandona e partido e ta parse mi un dje kopranan no ku a a sali un dje ruman kopranan ta kere lo a bandona e partido ku ta e hungador ku plaka kuminsá e wega a bandoná e partido. Mester bisa tambe Renny ku Uruguay tambe bolbe hasi un kambio, nan a saka Jetli a drenta number diesnuebe Debro Trinidad. Debro Trinidad. Debro ta ei si. Shona ancora e weekend aki fe mañan djos ke tin hopi wegi bala den stadion Antonio Trinidad. Djabièrnè nos ta haña Independiente Vespo Ke men di aki na nan Independiente bai bateá kontra Vespo i bo tin djadumingu Uruguay Vitesse. Aki nan Uruguay tin ku bai mustra Uruguay tin ku bai buska un viktoria si no nan ta keda afó. Ke men di e ora ei bo ta haña Vitesse tambe lo ke klasifiká sigur sigur e tambe ta bin duru bo ta haña un wega Bon wega esei ta i kaminda ku Independiente Vespo si Vespo tambe ke lucha pa bai kaya kuater ke men di Vespo mester bin riba Independiente i mi ta kere ku Independiente ta esun ku ta ku tin su dos puntonan e lo ta bini hopi mas duru pa e por haña su tres puntonan pa asina e bai kaya kuater. E bala ta sigui lora aki den Stadion Antonio Trinidad. Nos ta hungando exactamente 80 minuut di dos tempo. Real Rincon 4, Uruguay 0. E bala riba ala robes e hungador Yopito ke bala. E ta buscando compañero. Ketu bai Yopito ke bala. E ta prueba na sali for di e hungador Santiago. E ta lastre pa Levi. Levi mester tira. E ta arma pero e no ta tira. E bala no ta yega serka Stein, ta wòrdu rechasá pa Koprá ku e bala. Buskando Oliana, kitá pa Omar Semeler. Stein ku e bala meimei tereno, buskando Joshua. Bunita pase, pero e bala ta wòrdu rechasá pa Blanca de Rincon. E bala serka Joshua, e ta hung'é pa Stein. Stein mas patras, buskando kompañero. Nos ta mira tem. Tem ke bala perdi Stein di distancia, pero te den gobi portero principal Buchi Frans. E bala saca cu man riba ala robes Santiago 11 Real Rincon pa Blanca number 2 Real Rincon. Nos ta mirando Tem hincando pia no ta kita bala, bala resulta seca Oliana kita pa Uruguay, e bala seca Joshua Frans buscando un ado Tem ke bala mas pa tras buscando Cres, Cres ke bala number 2 Uruguay. E ta sali bunita for di un, e ta pas'é pa Tem number 17 Uruguay, e ta cambi'é duro den cayente. Arbitro no ta pita oportunidad di gol Uruguay ke tu bay rechasa. Bala dal den Stein su curpa, atacando buscando e unico gol den momento ki Uruguay, pero manso e bala, e bala ta wòrdu rechasá pa Santiago. E bala Dembro ku un estatura hopi largu pero nan ta push'é, e ta pusha na i arbitro korektamente ta pita tiro liber na fabor e ekipo Real Rincon. Mi tin ku bisa, ya, ok, e arbitro ta mira loke nos a mira, pero parse mi ta e hungador di Real Rincon a yega riba Dembro Den momento ei bo keda para ku unu bo ta bin dal den djina. E bala se cayó pito en territorio Uruguay con tranquilidad. Lastre bala, e bala kita pa Da Silva. Robert Frans atacando, buscando compañero. E bala se cae un do Arton Sicilia nan ta bashe bou. Tiro liber na favor equipo Real Rincon. Esaki ta e narashon ku ta sona ta den bo kurason. I mientras tantu ta bai tin otro kambio ta tuma lugá den ekipo di Real Rincon. Nos ta mira ta bai drenta e partido. Esaki ta e hungador ku ta Da Silva ta bandoná e partido i e hungador Nelberson. Esun ku ta drenta aki? No, esaki ta. Esaki ta Isbelderson Anthony, ex hungador di ex hungador di ekipo di Young Boys segun mi. Sí. Sí, ex hungador di ekipo di Young Boys. Anthony, Nel, nan sa yama Nel. E bala Real Rincon tras e bala Robert Frans. Robert Frans tras e bala, e ta lastr'é mas atras buscando un hungador caba drenta cual ta Nel Anthony. Bek pa Robert Frans, ta cambia riba banda robes. Santiago buscando hungador Ilfred Piar. E bala ta resulta cerca Robert Frans mei mei tereno ta cambia riba banda buscando hungador Santiago Jamison Santiago ta cambia duro den cayente cabeza rechasa domina Tiru kobrá pero rechasá Uruguay. E bala ta kai serka e hungadó Robert Frans. Ketu bai Jopito ta gana e bala. Kita pa Arton Sicilia. Oportunidat di gol Real Rincon. Oportunidat Real Rincon pero nan no ta aprovechá. E bala serka e hungadó Oliana. Oliana ke bala. E ta lastr'é Pa e hungadó Arton Sicilia, arbitro ta bisa nada un pasa. Bala ta sigui lora aki den stadion Antonio Trinidad. E bala serka Jopito, ta wòrdu pèrdí. E bala ta kai serka Joshua. Joshua pa Deibro, atakando e ekipo di Uruguay. Ta wòrdu kitá pa medio di Real Rincon, brinkando pa Deibro. Deibro ku e bala, ketu bai. Arbitro ketu bai no ta pita. E bala ta resultá serka e hungadó ku ta Chris. E bal ta resta awor cerca Tem, Tem bek pa Chris, equipo Uruguay riba nan propio territorio. Tem ke bala, ta pase pa Debro, Debro buscando compañero Joshua Frans, Frans ke bala, atacando buscando e gol Uruguay, Uruguay pa medio de hungador Frans. number 3, Frans a tira di distancia pero alto riba e posteria, defende pa Gucci Frans, saca di porteria Real Rincon. Bo ta haña ku Uruguay ta bes ta prishoná wak ku ne por yega na e e e un gol manera Aaron a bisa pa bai playa ku e un gol ke men di nan ta dunando prishon ora aki. E bala rechasá pa medio di Real Rincon buscando e bala Copra ketu bai atacando buscando gol number 5 Real Rincon Copra ke bala e mester bai laga e defensa tonga e mas atras pa Oliana Oliana ta lastre mas pariba buscando hungador Hire ku no por yega e bala ketu bai Real Rincon E bala reusa serka Arton Frans ku oportunidat di gol Real Rincon. E ta harma, e ta tira di distansia pero na banda e e disparo. E speed ta bira. Mi a komprende ku ne hungadó dje seis di Real, el a debutá awe. Bo por wak su nòmber un rato ta ken e ta. Anto, dus bo ta haña ku bo ta mira Uruguay tabata atakando Real Rincon a bini ku un counter kaminda ku Ayrton ta haña e bala e ta tira e ta kai un tiki leu for di gol pero tabata un bon counter kaminda ku e por a bira un gol. E bala en teritorio uruguayo e portero Marchena ta lastra na banda. E bala serka Omar Semeler. E ta sali bunita for di Copra. Atacando, buscando compañero riba nan propio territorio Uruguay. Omar Semeler ke bala. E mester cambia di panorama. Cual e ta haci esai tambe buscando Tem riba ala derecho. Cabeza pa Piar. Cabeza pa Frans. E bala ta resulta ser ke hungador caba drenta hoy. Sicilia. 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 Quentin. Mas pa tras pa Ilfrat Piar mal e pase bal ta resulta te seca Chris number 2 defensa Uruguay. E bala seca e capitan Martes ke bala Uruguay pa Joshua 22 Uruguay. E bala seca Tem number 17 Uruguay. E bala rechasa pa Nel Antonieta kai seca e hungador ku ta kaba drenta e number 16 kual ta Quentin. E bala seka number 10 Arton Sicilia buscando Quentin riba ala robes atacando buscando e di 5 gol Real Rincon ta sali bunita for e defensa atacando oportunidad di gol Real Rincon pero Omar Semeler ta weg e bala meimei tereno e bala domina pa hungador Joshua Frans lastre pa Stein Stein buscando compañero ta lastre pa Levi e bala dal kai pa Yopito, atacando buscando e gol, unico gol Uruguay, e bala rechasa pa Frans Robert, e bala seca Arton, Arton no por domina e bala Quentin, e ta pase pa oportunidad di gol Arton Sicilia, correctamente arbitro principal ta pita fuera de lugar, bala pa Uruguay. Completo. En berdad e hungador cu Rey ta bisa Quentin Sicilia awe ta debuta pa ekipo di Real Rincon y bo ya bo ta mira su talento caba Iron. Korekto, e bala kabesá te den man di e portero Puchi Frans ta ku e bala tene duru den su gope. E bala pone bou e bala Buchi Frans e ta skupe duru dilanti buskando e hungadó ku kaba drenta Real Rincon. E bala seka Deibro, Deibro ta pruba na tene bala pa Omar Semeler ta lastra e bala ku trankilidat pa su portero Marchena. Nos ta hungando exactamente 88 minuut, dos tempo e partido ketu bai Real Rincon 4, Uruguay 0. Rechasa pa Piar, Ilfred Piar ta rechasa e bal, e bal ta sali na banda, saque di banda pa ekipo Uruguay. Chris ke bala, ta saque duro dilanti buscando Yopito, number 53, duro buscando tem, pero rechasa pa Santiago. Bo sa ke mi ta gosta di parti di e ekipo di Real Rincon, e hungadornan ta atento riba e hugadanan. E bala kabesa Santiago buscando Arton Sicilia, e bala ta kai serka e kapitan Martes, mal e pase, e bala e bala ta yega serka Quentin, no por domina e bala, bala serka Oliana, oportunidad di gol Real Rincon, pero e bala Ta sigui lora, lora, yega cerca e capitan di equipo Uruguay, Martes. Martes a scupe, cambia di panorama buscando e hungador cu riba ala robes, e bala no ta yega cabeza, e bala cay meimei tereno. Oliana, Oliana ta gana e bala, copra cu e bala, atacando, buscando e di cinco gol Real Rincon, tiro di distancia, kiko ta, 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 E bala ta den gol! Gol! Real Rincon! Manzana 5-0 Real Rincon. Na di 89 minuto hungador Copra ta gana drenta su su y inteligentemente ta lastra e bala na e di dos palo y asina pone Real Rincon ariba 5-0 riba ekipo di Uruguay na di 89 minuut yegando 90 minuut. Esaki ta bo kombinashon perfekto i Renny. E partido na e momento ke a bira 5-0. Rey. Seis minuut adishonal nan ta duna. Pero nan nan ta un e bala bunita, nan ta un e bala bon, nan ta disipliná, esei ta un parti hopi bon di nan, pero manera mi bisa nan, nan tin ki traha duru pa otro aña di djus ke nan por ta den e kaya kuater, pasobra mi ta mira nan ku hopi talento, pero e eksperensia nan falta I bo ta mira esei tambe riba tereno. E bala seca hungador Tem number 17 Uruguay mas pa tras buscando hungador Chris number 2 Uruguay meimei tereno buscando Joshua Frans oportunidad de tiro di distancia pero Mansu den man de portero Puchi Frans cu ta cue tene tur den su gobi bay tera drumi lanta bek ketu bay ke bala den su poder e ta lastre riba hala robes e bala seca hungador Santiago e ta lastre meimei tereno buscando hungador. Quentin, pero no por yega bala. Bala serka Tem, lastre te patras pa su portero. Marchena, teritorio Uruguay. Marchena, portero principal, ta scupe bala duro dilanti cabeza pa Nel Anthony. E bala serka e hungador Stein. Stein buscando e hungador cual ta Frans, pero halto riba e porteria defende pa e hungador portero Frans. Aki nan, aki nan bo ta mira Frans, mi ta kere ku Frans a tin espacio, pero a domina e bala i drecha e bala i purba un tiru wak ku nan por yega na e gol kual nan no a logr'e. E bala recha. Einan bo ta mira tambe wanneer mi bisa falta di experiencia e ke e ta muchu anshá, muchu purá pa a tira e bala einan bo ora bo no tin e bala bon bo e control bo ta tira e malu tambe. E bala meimei tereno, Lopito ke bala 53 a pas'é pa Stein, Stein oportunidad di gol dale den defensa di ekipo di Real Rincon Piar e bala ta sali na banda, tiro di skina pa ekipo Uruguay. I e ta parse mi rei si mi wak kòp bon mi konta segun mi esaki ta di tres tiro di skina di Uruguay denter e wega. Di tres denter e wega, sigur sigur. A yega momento ku Uruguay mester buska number di kas sino nan ta bai playa Mambashi. E bala krusa li vai duro Lupito rechasa. E bala ta kai meimei tereno buskando Copra e bala, e bala domina p'e capitan Uruguay Martes sake na banda, sake di banda p'e ekipo Uruguay. E bala serka Omar Semeler ke bala, sake meimei tereno buscando hungador Stein, number 30, Uruguay, meimei tereno buscando compañero de wòrdu perdi Jamison Santiago. E ta lastre meimei tereno, e bala ta resulta serka Tem, Tem mas patras buscando hungador Cres, atacando buscando e unico gol Uruguay. E bala serka Lopito, oportunidad di gol Uruguay, e mester tira, e no ta tira, e ta kai, e ta kai, e ta kai, e ta kai. Arbitro ta bisa nada no a pasa. Tiro di skina pa ekipo di Uruguay, e di kuater tiro di skina. Mi loke mi tin ku mira ku na e di dos intento di piar, el a mishi ku pia di Lopito i a pone ku Lopito bai suela, pero e arbitro na manera semper nos ta bisa mira loke ku nos no a mira, nos a mira loke arbitro no a mira, pero desishon di arbitro ta konta. E bala cruza Levi Marta, cabeza pa Arton Sicilia, un otro tiro di skina a favor ekipo Uruguay. E di sinku tiro di skina pa ekipo di Uruguay, nan ta perdí sinku nada. Nan a duna seis minuut adishonal, ya mi ta kere mester tin un tres minuut na e di seis nan ku ta bayendo. E bala cruza Levi Marta, cabeza defensa Real Rincon meimei tereno. Crece bala, e ta suple bala den cayente. Ketu bai bringando ekipo Frans di distancia, pero Un bala mansu sin direkshon ta sali na banda, saka di porteria ekipo Real Rincon. I aki nan bo ta mira na e minuutnan final aki ekipo di Real di Uruguay tog atras sinku pa nada ta buskando tog un gol pa di honor. I nan tin hopi disiplina, esei mi tin ku bisa, nan ta Bo ta haña ku nan ta tackle hende fásil, nan ta bringa p'e bala i nan ta hasi nan pasenan na òrdu, pero ya, nan no por kontra e tim di Real Rincon, ke pasobra e tim di Real Rincon ta super duru pa nan. Un saludo pa Olga ku Francia Francesa e sinta den tribuna principal. Oportunidad di gol Uruguay ta dale den curva de defensa Real Rincon atacando buscando e unico gol Uruguay e bala no ta yega cerca Lopito awo si awo si Sí. Nan ta pusha, nan ta pusha e Un jugador jugador. Lupito, pero arbitro ta bisa atrobe, nada no Nada pasa. pasa. Correcto. Ah, aki na atrobe bo ta mira jugada un tiki fuerte di parti di Jamison Santiago riba Lopito, pero atrobe arbitro ta mira loke nos no a mira, nos ta mira loke arbitronan no a mira. E portero principal Buchi Fran ta scupe bala duro dilanti Jamison Santiago pa Arton Sicilia cambia duro buscando Oliana. Oliana e bala seca Quentin cu no por domina e bala ta dale den curpa de hungador di Uruguay e ta sali na banda. Tiro di skina a favor Real Rincon. Corda mañan, mañan nos ta ke weganan di damas tambe aki den Stadion Antonio Trinidad y djabierne Kaya Kaya! Kaya kuater ta den man nan tin ku bai wak e dos ekiponan ku ta bengo pa Kaya kuater. Independiente Vespo. Independiente Vespo nan tin ku gana Tur dos. Tur nan mester gana esun ku gana a elimina otro. E bala ta un tiro di skina a fabor Real Rincon tras e bala Oliana. Un skaramucha meimei tereno den teritorio Uruguay. Tiro di skina, arbitro ta pita, e bala lastra, e bala seka Piar, Ilfred Piar ke bala, e ta krus'é den kayente, kabesa Real Rincon domina Arton Frans, e mester tira, e no ta tira, e bala ta dal den pia di e defensa Uruguay, ta sali na banda, un mas tiro di skina na fabor di ekipo Real Rincon. 12. 12. E di 12 tiro di skina pa Real Rincon. Esaki ta bo 94.7 ku ta zona te den bo mente. Esaki ta bo 94.7 lider den deporte. E tras e bala nos a mira e hungadó Oliana. Mester bisa Oliana ta e hungadó ku ta lanta tur e tiro di skinanan, Renny. Korekto. E arbitro ta pita krusa e bala un strake bal haltu pafó di e porteria defendé pa Marchena. Saka di porteria ekipo Uruguay. No lubida shonnan! Mañan nos ta bisa bo ta e weganan di damas ta dos weganan ta mañan aki den stadion kuminsá for di mitar di shete. E ganadornan ta bai hunga djasabra e final. Djasabra nan ta bai hunga e final. Na e momentonan ku e arbitro a pita pa final di e partido, Real ta bai kas ku e tres puntonan ku un skor di 5-0 riba ekipo di Uruguay. Esei ta nifiká tambe Iron ku e ekipo di Real ta klasifiká pa e buelta òf e kaya kuater. Nos por bisa e ta e ta e promé ekipo ofisial ku ta klasifiká pa kaya kuater. Korektamente Reni, mi ta kere tambe oyentesnan, televidentesnan a gosa di e partido. Un narashon tambe na un nivel tòg altu Renny, danki pa e oportunidat. Mester bisa e kombinashon perfekto i Renny, i Ron i Renny. Korekto, un saludo pa Tanchi Glenda. No lubida, manera mi ta bisa bo, e dos tim di damanan ta hunga mañan, òf e kuater timnan di dama ta hunga, e ganadornan ta bai hunga djasabra e final di e torneo, e pèrdèdornan ta hunga pa di dos i tres lugá djasabra. Mañan nos ta ei, djabièrnè nos ta ei ku e wega di Vespo Independiente tambe, djasabra nos ta ei pa trese bo e wega di damasnan i djadumingu tambe nos ta ei. Ke men kuater dia sigur di futbòl bo ta bai atraves di Bos di Boneiru 94.7. Keda pendiente pasobra e kos ta bai bira interesante den e rònt ku di, laga nos bisa e di kuater rònt ku ta bini awor aki di kaya seis pasobra einan E puntonan ku bo kue ta disidí ku bo ta den kaya kuater, sí òf no, Aaron? Korekto, Renny. Esei ta sigur ke meni kada ekipo mester hasi nan nan max pa asina nan por hinka gol bai kas ku e viktoria. Pasobra mirando e partidonan e kaya kuater lo bira interesante. Korekto. Real a yega kaya kuater, awor ke a keda e otro sinku ekiponan pa yega. Flamingo ta bai yega, Flamingo ta bai yega, wou bo ta den stadion pa bo mira ku Flamingo ta yega. Vitesse ta bai yega, wou bo ta den stadion pa bo wak ku Vitesse ta bai yega. Kua mas ta bai kompañá nan? E por ta Uruguay, e por ta Independiente, e por ta Vespo. Shownan, bin wak e weganan pa nos mira. Ryan, bonochi. Despues di un partido ku ya bo a kai vensí, kon bo ta mira e situashon awor? Mi ta kere Rey, tur lokual ku a sobra awor aki ta fiha nos mes riba e dos weganan ku a sobra pa asina ku nos por klasifiká. Mi ta kere komo futbolista na e momento ku esaki a pasa ta algu pa siña for dje, staf tambe algu pa siña for dje, preparando gewoon nos falta dos wega mas. Den e dos weganan ei nos tin ku bai buska nos klasifikashon. Lokual ku nos mes a hasi ta bende nos kueru barata, antombra mi no ta bisa ke nos hungadónan a hasi esei pasobra ami ta sumamente orguyoso di e tim ku nos tin, akinan nos ta un tim di hóben, nan ta kresiendo, eksperensia ta bin atrobe, kisas nos no ta na kaminda nos mester ta, pero tur dia ku nos ta hungando un wega bai nos ta yega un stap mas serka di kaminda nos ke kaminda nos ke logra di ta. Manera bo bisa ei, ami ta kere ku te ainda ganando e dos weganan ku falta aki, bo ta haña shete punto, ku shete punto bo por haña e stul number kuater. Kon bo ta mira esei? No, mi ta kere esei ta ta e plan kaba for di awe biniendo nos ta tin hungadónan tambe ku nos ta sosegá. Naturalmente esaki no e momento di ta sosegá, pero bo sa wak, e lokual ku mi bisa e hungadónan for di promé ku wega kuminsá, bo tin ku respetá bo kontrinkante. Na e momento ku bo ta hunga, bo ta hungando kontra Eigenlijk, seis aña kampion, Real Rincon, pero no solamente esei, un ekipo ku ta bon posishoná riba vèlt, ku sa kiko e ta bin pa hasi i ku tin nan sistema di wega eigenlijk ankrá kaba den nan mente, kurason ku tur kos. Nos no un ekipo ku ta dos aña nos ta bezig ta eigenlijk purba na yega kaminda por ta nos mester ta. Anto n'e momento ei bo ta respetá bo kontrankante, awe bo sa kaba ku awe ta bai bira un wega difísil, ora bo wak kon probabilidat bo ta wak e bianan ku nos a topa Real den pasado, bo sa kaba ku awe kisas e chèns ta grandi ku favoresé ku Real ta bai gana. Esei no ta nada. Minimalisá esaki, anto focus riba e siguiente wega. Nos tin wega djadumingu, nos tin wega otro siman djabièrnè, e dos weganan ta sumamente importante pa ekipo di Uruguay. I djadumingu ho bo tin ekipo di Vitesse. Sí, mi ta kere e ekipo di Vitesse. Nos no ta kita i pone nada for di niun ekipo, pasobra tur ekipo den kaya seis ta bini pa gana, pasobra tur ekipo ta den kaya kuater. Ke men nos sa ku Vitesse tambe ta preparando pa bin duru, pero un kos mi por bisa si, ku nos tambe ta prepara pa bin duru. Ke men e wega ku bosan ta mira wes, si bosan ta kere ku bosan ta bai mira esaki djadumingu atrobe, bo ta kibuká. Ke men mi ta kere djadumingu ta bai ta un otro wega, otro hungadónan. Ke men mi ta kere nos ta prepara p'e i nos sa Het is lomba kontra muraya. Kemendi e ora mi ta desea bo tur klase di éksito djadumingu i djabièrnè otro siman. Ban mira kiko bosnan por hasi. Si, si atrobe si si e e favoré nos asina futbòl ta, bo ta gana, kemen si e no ta asina ta empatá ku pèrdè tin, kemen nos tin ku bai pa e tres puntonan den tur partido, awe nos a kai vensí, mañan danki Dios tin otro oportunidat atrobe, Kimen na djadumingu nos muchanan ta e atrobe pa asina ke sigui siña anto sigui desaroyá. Danki Ryan, tur klase di éksito ku Uruguay. Si, danki tambe na bosnan ku bosnan programa sigui ke bon trabou. Danki. Erton, bonochi. Éxito ku e tres puntonan atrobe awe. Kon bo haña e partido? Bon, en primer lugar, bonochi na bo escuchanan, bonochi na bo televidentenan. Ta mira nos futbol. Ya, e partido a bai hopi bon, tremendo. Pa mi, mi ta kere un di mihó partidonan mas acerca unda ku esun ku ultimo nos a hunga kontra Vespo, mi ta kere awe nos a hunga esun di mas mihó. Mirando ku bo sali man of the match awe pa nos, pasobra mi haña esei di nos hendenan, anto kon bo ta sinti bo ku esei? Bon ya, primer lugar kontentu, pasobra esaki mi ta hasié pa mi team, mi no ta hasié pa mi mes, ya esunnan ku skohe mi komo man of the match esei ta bin despues, ke men ya, hopi kontentu ku esei tòg. Mirando ku ku e wega aki, ganando e wega aki, boso klasifiká pa kaya kuater. Boso a a besef ku bosnan ta den kaya kuater i kon bosnan ta bai sigui prepará awor pa e kaya kuater? Sí, sí, sigur. Awe ku e viktoria aki nos a dal un stap den kaya kuater. Anto ya, ora ku nos ta wak padilanti, pasobra ya nos tin un Concacaf tambe pa nos bai representá, ke nos tin ku keda ku e nivel altu, nos no por baha nos nivel. Pasobra nos tin un un kos di un nivel un tiki mas alto ke esaki, dus nos tin ku keda hisa nivel dia pa dia, ke men di awor aki no tin ora pa sosegá, ora sigui riba e gas ku nos tin aki. Ke men di bo ta sinti ku bo sta na nivel mester subi un tiki mas? Si, sigur, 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 sigur. Tur dia nunka satisfecho, bo por ta kontento di lokual ku bo hasi, pero nunka satisfecho. Semper bo por saka lo máksimo di bo mes tur dia. Esei esei ta e futbòl ku bo tin ku bin hasi tur dia. Boso a oumentá bosnan dianan di training, bianan di training? Sí, sigur sigur awor ku nos a oumentá nan pasobra mirando ku nos tin e Concacaf tambe nos tin ku traha mas riba nos futbòl. Riba pa nos tin mas e ta taktika di bala eseinan pa nos tin mas e bala ball possession eseinan bo ta mirando tambe kon ku bo wak kon Real Rincon a kuminsá i kon e desaroyo ta bayendo awaki nos ta un stap hopi hopi dilanti mi ta mira sigur sigur na mi ekipo. Ok mi ta desea bo tur klase di éksito i ya laga nos ban wak kiko ta pasa ku Real kiko bo bisa ku bo fanatikonan pa ultimo. Bon ya Na esnan ku ta sigui nos, esnan ku ta apoyá nos, danki pa bin na vèlt, esnan ku ta apoyá nos via di Facebook, via di live streaming, tambe danki pa apoyá nos, sigui kere den nos, pasobra awor aki e gas aki awor ki ta fuel nos ta bin kuné, nos no ta paga mas. Te final. Ok, danki Ayrton y éxito den sobra di campeonato. Danki.